yaerbof dzaw-eu aryamq ngamaf zataq-euq ma. Miqyaer-or, ngamaf nae zataq-euq heu-aq nawq nae bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf le. Yaerbof dzaw-eu aryamq heu zawr muiq zawr poeq-eu aryamq pyeuf-eu le. Miqyaer-or, teumirnae ngamaf nae laejae-euq heu, laejae-euq arpoeq muiqdui dui-anr jeq ngamaf za ma laer noeqtmq ma. Teumirnae yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Nawr jawr nae sheuqghae luf-eu parbi siqlar naeqlaf Miqyaer-or de. Aqyawf aqyawf aqgeu dzerdzaq-anr khanqlanr luf-awr, khavbaev aqgeu jeq piluf-eu law maqkaq, Miqyaer-or, nawq maeqshi ngamaf anaeq ma. Gar yaerbof yadzaw-eu aryamq heudeuq zmq-awr nae maqaer, car-awr jaceuq-eu jeq-anr zmq-awr nae maqaer, khavbaev dawqtawvluf nawr pipyar naeqlaf-awr, khanqlanr jeq dawqtawvluf nawr yurdzae naeqlaf. Navluf gawrluf-eu jeq jav nar khawf, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae taqler luf-ur. Miqyaer-or, heu tiq yamq khawf nawq-anr lafjeuq shar ma. Ngamaf naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf laer Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer-anr car-awr jaceuq lar ma arlawr. Yeqsur-euq guirmaf juq-or laer car-awr nae aqduimaf jaceuq lar ma lafkhawf taef taef. Aqmeq. Ngar ghaqler-eu ghaq ma aer sher maq-awr. Ngar ghaqler-eu ghaq ma aer sher. Ok, heu-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-anr jeq pyeuf-a. Aqgeu jeq lar nawr maqghaqler nya-eu. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ghaqler ma, aqmeq. Yeqsur-anr ghoe-awr nae ghaqler ma, aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Yeqsur-anr ghoe-awr nae aqduimaf ghaqler ma. Aqyuif aqnyir deuq-anr nymq aryamq zmq-awr nae guiqlanq shar mawf mir-a. Yawqghaq yawq-eu gharduq maqngeur, nawq-eu gharduq. Aqgeu jeq nya nawr guirdeuv deuvluf-eu, aqgeu jeq nya nawq-anr gheu tsoeq larluf-eu, aqgeu jeq nya nawq-anr Miqyaer-euq dawqpae taefni maqbi leni lavtsoeq lar gheu coq larluf-eu, Miqyaer-or, nawq-anr ghoe ma, nawq-eu lafkhoer ghaqler ma laer aqduimaf tersar lawq Miqyaer ma arlawq. Ngamaf nawq-anr ghoe ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Nawq-anr taef-aer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, aqgeu jeq la ngamaf-eu daefzir lafkhoer nawq-euq maeqshi maqbi jawrni, nawq-anr dawqpae maqbi taqni lavtsoeq larluf-eu, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae ngamaf ghaqler ma. Yeqsur-euq guirmaf ngamaf pyeuf ma. Nawq-anr ghoe-awr nae ngamaf guirdeuv deuv ma. Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeq, nawr sheuqghae naeq. Miqyaer-or, haqgar jawrluf-eu yaerbof dzaw yawqghaq navluf nawq aqlaf-anr anaeq ma de. Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr jawrhuiq-anr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar hadaef-eu tiqkeuvni, nawr taef-aer uqduq tanq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq navmaqtser khoer-eu jeq, nawr ngar nuima zaqmawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngar nuima mawrmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq taq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma-eu Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Nawr taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr aqdui uqduq taq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Nawr taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawr taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq-anr taef-aer ciqgor, nawq-anr taef-aer ciqhuiq ciqmanr ma Miqyaer-or. Nawq-anr taef-aer ngamaf uqduq tanq ma. Nawq-anr taef-aer ngamaf-euq daefzir lawrnaeq ma. Miqyaer-or, nawr shawr lof-aer ngamaf-anr bi shawr naeqlaf. Nawr tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu lof-aer ngamaf-anr jir bi tsaq bi dawr naeqlaf. Nawr ngamaf-euq ghanrcae yawshawr saflar tsiqshawr-eu jeq bi keuvle-awq. Nymr ngamaf-anr nae danqbae-awq Miqyaer-or. Nymr nawr cif yawbui buima lafkhoer oe-eu deuq dawqtawvluf, nawr shawr-eu jeq bimawr, nawr muiq-eu jeq nawq-eu yawshaef khanqsaer ngamaf-euq ghanrcae-anr nae bimawr lawr. Miqyaer-or, ngamaf yadzaw-eu yaerbof yaerdawq heu nae nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer ngamaf-anr daefnya larni bi dzawgeuf nya naeqlaf. Ngaeq-eu tmr-eu mr-eu shar-eu dzaq-eu dawr-eu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr nuikhanr shir-eu zaqmiq zaqyo pyeufni ngamaf-anr maeqpar tsovpar naeqlaf lawr siq. Yaerbof dzawle-euq aryamq heu yaeqbawq-aer oejir-eu taef-aer maqngeurni Miqyaer-or, zawr poeq zawr muiq-eu aryamq bipyeuf lawr. Yawqghaq navluf-eu daefzir nawq-aq lar-anr anaeq ma. Yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav nawr gar mr-eu jeq bi keuvle lawr. Garmaeq heu paw tiq yamq ngamaf yadzaw davle-eu aryamq heu khawfni-a, maeq-eu ghaq maqaer, ngamaf dzaw-eu deuq ghanrcae maqaer, yawshawr saflar nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq ngamaf-anr panmaeq naeqlaf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawqha navluf nuikhanr nya mae arlawq. Gar nae nar saqlaq likanq-anr bae aryamq bifnaeq ma de arlawq. Naqghanr paw laqkhaq caer-awq. Naqghanr paw laqkhaq caer-awq. Kuqbyanq uicuiv maqdanr muiq gar dur nya-awr lawr. Khoermirnae aqkar nov ngaeq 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 nar, tersar byov-ir nya. Khoermirnae aqkar nov saqlaq tersar jeq ghae-aq ler teu laer taqzanq ler de-awr lawr. Jawrnan ngae nan guiqlanq dawqmaeq-eu khoer maeq maeq-ir nya-a. Tersar maqdov-ar coerni pyeuf-ir-aq-awr lawr. Ircuf dawr paq-awr awq maqghae laer lor mirnae-euq iqnan dawr aq dawr aq ya maeq mir-a iqnyir de-awr lawr. Haeqnymr aqdui ha-eu gar uqtuv larkeuv taq-euq yawqghaq navluf dawqcawq puq ma-awr lawr. Awrjeq ngaq-euq tsawrmyanr likanr arjeuq arca maqyawf guq ma de-awr lawr. Nymr tiq ghaq nar, maqsiq nyani jawr-eu baw mr-awr lawr nar, Miqyaer-euq gar nar awrjeq pafpawr-euq Kalizaq mur laer kur gar, anqpeu faq-anr paw oertu jawr nae sheuqghae luf ma-awr lawr. Pafpawr-euq pu-anr aqkaq jawr mae laer siqnya haw-eu deuq tiqpov lafceuq dir naeq maqngeur aqgeu siq ardanqbae par nya. Pafpawr-euq pu siqnya ma nawmaf. Heujeq aqsurghaq siqnya-eu tiqpov lafceuq dir naeq sher pafpawr-euq pu. Siqnya nga-awr lawr, yawmyaq ghaq-awr lawr. Ok, tov nar, maqsiq nya-eu deuq-anr mqbar narhaq ma-awr lawr. Pafpawr-euq pu oertu aqkaq 60 yawf aerghaq jawrluf lar. Aqnar, oeq jeq ngaq jeq-eu tsawrjeuq jawr-eu lar. Awrjeq nymr ngar jawrgar lawr-awr lawr. Dawqtawvluf nar, 500 600 yawf aerghaq byan nga pafpawr pu khoer. Nar, meuqseuq-eu tsawrjeuq myaq jeq-a. Awr lawr, meuqseuq nar biqcmq, nar kawvlawr, nar lafbuiq, nar aqkaq. Aqdui ha aqkaq nar 60 yawf byovni aerghaq heumya ni jawr-eu taef mae awr lawr. Nar ghoertu, aqdui ha-euq aqkaq, Kalizaq-eu armur, awr lawr, Protestant tiqdeuq jawr nae, Catholic laer tiqdeuq jawr-aq. Nar mirnae, heugar heu nar aqyawf tiqkawv myavni mae. Aqdui ha-euq Protestant deuq 30 yawf jeq ni jawr-aq. Nar Catholic deuq jir ni heugar heu myavni heukaq-eu lanr jawrluf-eu mae awr lawr, gmq deuq-aq lanr deuq lawr. Aqyawf nyir-eu gharduq aqduimaf-anr bae haeq laer ardanq bae-eu gharduq awr lawr. Heu aqdui ha bi sharnoeq bi shar sawr-eu gharduq aer-eu ma awr lawr. Tsawrhaq tiq ghaq nae ngaeqtaq-euq zaqguq teu-aq, aqdui nae-aer zir tiqpav aerghaq jav nga jer. Zaqguq lawr, ความหนุ่มสาว teu lawr awr lawr, zir tiqpav. Yasiq nuisiq maqngeur nar yasiq tsawrganr aqdui nae-aer maqshir tiqzir jav nga jer. Awr lawr, yasiq tsawrganr teu lawr, aqdui-aq maqshir khoerkeuvni aqdui nae jav-euq nga. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, aqdui nae mqmaq maqbyav zarzir jav-eu mae laer aer lar. Aqmeq ma yanyir-awq. Awr lawr, haeq ngar aqkar ni aqkhof 40 byanlar-eu, aqkaq nar 40 byanlar dzeur ma. Aerkhawf ni, aqkar ni aqkhof nar awrjeq, aqduimaf aqkaq jae-aer arkhof bala arsiq maqkhoeq geufni lawr lawr, tiqbyan tiqlof laer ya aer nar aqkar ni aqkhof nar mqbyan lar, 40 lawr. Nar, yawqhar yawqha mirnan nan ngaq-euq saqlaqma nae ja ja jawr-iq, aqnyir-awr laer, aqkar ni aqkhof ngar 40 byan lar-iq mae de laer, ngaq-euq saqlaqma nar iqnan 35 khof byan ngaq yawf lawr. Mrshawq hawr taef ardov ardov laer la, saqlaq arsanq maf ngamaf, saqlaq arpaq maf ngamaf, kaffae dawrdawr jawrgar aer nae, iqnan ngaq-euq daefle-eu arnan-a de laer nar ngaq-anr nar, mirnan lar ngae-aq ja ja lar-euq lawr-iq, awrlawr, ja ja ja-aer lar-euq ma, ja ja-aer lar nae mrshawq tur-euq nar, cawq yawghoer mawr nae lawr, awrlawr, cawq deuq nae cawqcawq taf-aer, hawjeq cawqcawq taf cawq taf jawr nae, ngaq-euq saqlaqma-euq daefle arnan ngaer nyaf nar, nar aqyawf-euq ghoer tuv-aer nae-euq, iqnan ngaq-euq daefle arnan de laer laf. Heugar nar ngaq ha kaffae dawrdawr jawr-eu heu tov mar-iq happy birthday laer car naeq nya. สุขสันต์วันเกิด der dur car nae saqlaq arpaq nae guiqlanq bi shar caw-euq ma lawr. Hawjeq ngar yawqha yawqha haeq laer sar sawr luf le. Iqnan ngar luflav coer-eu, ir-eu lar-eu, awrlawr, aqgeu tu khawf ni keuv lar keuv nya-eu ma. Ngar iqnan heukhof jae-aer cancoer cannya-eu ir nya-eu khoer, awrlawr, aqkar maeqhu 20 khof-aer ghaq ngeur nar, maqpar cancoer mir-a laer ngaq-eu lor noeq lar. Maqpar cancoer mae laer. Aqjeq mirnae aernar, aqkar 20 khof nar 60 khof byanlar-eu mirnae lawr, tsawrmawq artiv bae anrler shaw-iq mae. Arkhof 40 jir mqbyan gar jeq mir-aer dawqtov ghae ja teu aqli, aqjeq aqli saqlaq aqnyir saqlaq-aer tiq ghaq nav ghoer tu sharnoeq-eu baq arlawq. Ngar iqnan aqdui ha-anr bae bi sar sawr mawf nya. Ngar aqkar nar, iqnan ngar Miqyaer-euq gar mr-eu jeq mrnya-eu heu 20 khof-aer ghaq nar, maqpar mrcoer mir-a. Nar, Miqyaer-euq gar teu maqmr khmq nyani, maqmr khmq nyani, Miqyaer-euq gar teu yawmyaq jeq javluf nya nar, aqgeu jeq khawfni mr paq-aer ghae, aqgeu jeq khawfni mr paq-aer ghae laer lawr. Nar, yawqhar yawqha haiq laer tiqtiv parnoeq lar nya nga-anr. Uqduq tanqnymr tiqsiq aqcawq nae gawr nae maqhawsav ni byaerdzae taq-euq uqduq tanqnymr. Ngaq-euq lafsawq nar lawr lawr, Miqyaer gar mr lafsawq teu ngaq-euq lafsawq nar, Kalizaq mur aqcawq nae baetaq-euq gar lavsav ir-eu lafsawq khoer mq-a. Arlawq, Jarlif lafkhoer beu, Pawrluv beu-euq uqduq tanqnymr bae ghaq mae lawr, arjeq Kalizaq mur gawr ghaq arlawq. Aqpawrluv aqgeu jeq janr. Aqpawrluv ghaq nar, Pawrluv nae, arlawq, ghaqkhaer Pawrluv nae Kalizaq mur gawr taq-euq gar jaeqnan caetae caetae-aer lavsav ghaq lawr. Pawrluv aqyawf yawf aer-eu, aqyawf aqka-eu ghaq pyeufle-a. Aqpawrluv aqgeu jeq-a, ircuf saeqsaeq-aer cantae-eu ghaq. Nar ngar Aqpawrluv lafsawq khoer hmq za-euq yawduq baw le. Khoermirnae, aqkar nar, haeqnymr ngar pafpawr pu-anr heukhof siqkhof dovle mae. Pafpawr Kalizaq mur lafkhoer jawr-ir-eu, uqduq tanqnymr tiqsiq-anr teu jawrtsov taq-ir-awr nae, aqyawfmaf-anr arjeq Kalizaq mur lafkhoer ngaeqghae-eu teu, aqjeq aerkhawfni, kof khof siq khof maqngeur nar, 10 khof-anr keuvni laer, khoerteu jawrtsov taq ghae-awr nae, Miqyaer-euq gar teu tiqbyan tiqlof maqmr-euq nar, Kalizaq mur huiqlar manrlar-eu laer teu maqawq-iq nga. Ngaq nae heu ngaq nae puq-awr mawr haw-euq jeq de. Nar mirnae, aqkar nar ngaq-euq aryamq, ngaq aryamq heu 20 khof nar mqpar jav-eu mirnae, ngar Kalizaq mur yawqmur yawq yawqpu yawq-anr parya jawr par-ir lawr khawf, uqduq nymr nyiq siq gharduq nar, maqpar jawrcoer-eu mae ngaq-euq zir heu. Heutiv-anr sharnoeq lef nar, yawqhar yawqha aryamq-anr nae nar maqdir kawr-a ler heu laer, arlawq, Miqyaer-euq gar mr-eu heu hmr-aer baqnae aqjeq mirnae maqtur larni, Kalizaq ma laer taer myanmyan jawr-aq ler heu laer ngaq-anr, yawqhar yawqha khoer, Miqyaer-euq gar mr-eu khoer, arkhof 10 ghoeq 20 khof byanlar-euq nar, Miqyaer-euq gar khoer mr ardanq bae mawf-a ngaq-anr, aryamq khoer of khof-ir nya lawnmr-aq. Ngar Miqyaer-euq gar mrlar-euq 25 khof byanlar nae hawr-eu taef Miqyaer-euq gar mrlar-iq. Iqnan 10 khof dzaeq-ir ma. Miqyaer gar mrlaf-eu. Nar khoermirnae, iqnan aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf bi sharnoeq bi shar sawr mawf nya nar, iqnan-eu tu oe taq-euq ngaq-euq tav arkhof yawmyaq khof, uqdzaeq-eu aqpiq aqbawr deuq jir jawr nga. Ngaq-euq tav-aer ardov deuq jawr, aryuif deuq jawr, aqnyir deuq jawr-eu nga. Aerkhawf ni aqduimaf-anr bae tiq hmq bi sharnoeq bi shar sawr mawf-eu, aqdui mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr jawr-eu teu, Miqyaer-euq gar paw aer-euq nar, maqaer nya paq-aer jarganq jarcu aqyuif aqnyir-awr. Iqnan aqduimaf aqkaq-eu lafkhoer jir ni, Kalizaq armur baetaq ghae-awr, saqlaq maqjawr-eu uqduq tanqnymr jarganq jarcu-a. Aqdui ha heutuv oetaq-euq deuq yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawmaf-euq tu jawrle taq-euq deuq yawqghaq navluf, Jarlif maqjawrle-euq deuq nae sarcaev nar, aqjeq laer khawf ni, smr khof byanni nuir-awr nae jawr-euq mirnae, aqdui ha heu jawr-euq deuq hawr-eu maqjawr-euq deuq laer ngae, heutu jawrluf yawqghaq navluf, Miqyaer nae bi ymq-euq nar, Miqyaer-euq gar-anr ymq nya-eu aqli aqbur deuq pyeuf-eu mae. Aqmeq ma yawnyir-or. Teumirnae ngaq-euq gar tiv-anr sharnoeq nar ghawqshar shaq-aer ghaenya. 20 khof ngeur nar aryamq par jav mae laer. Haeqnymr haeqnymr jaeq-eu luvluv lavcoer-eu gharduq nar, teugar nae nar haeq, Miqyaer gar maqmr laer maqaer lawr lawr. Ngaq-euq gharduq nar maqshir tiqzir Miqyaer-euq gar mr ma. Miqyaer-euq gar maqshir tiqzir mr ma. Armaf armur pawnae bi gaqsiq-anr lafkhawf ni-a ngeur-iq awrlawr. Uqduq aqnymr sheuqghae-awr uqduq aqnymr jawrtsov-awr nae sheuqghae artiv khoer hmq maqmr nga laer-aq, mawq-ir-euq nar mawq-ir-euq tiv mr-eu jeq jav geuf-a Miqyaer-euq garkhawf. 20 khof gharduq iqnan sharnoeq luf ngae, 20 khof taq ngaq gharduq-aq tiqkhaer larkhaeq taef nya. Ghawqmyanrni maqngeur nya. Iqnan Miqyaer-anr siqnya lar-euq teu ngaq gharduq lawr, daefpov daefpar-awr nae siqnya lar-eu teu 10 khof aerghaq dzaeq-ir-euq heu, mirnan nan hawr-eu taef Miqyaer lafkhoer daefpov daefpar-euq gar dur nya ngaq-anr. Pafpawr pur jawr-aer teu 7 khof dovle-euq teu, mirnan nan hawr jawr-ir-euq gar dur nya siq ngar irnan keuvni yawshuif shuif-ir ghae-a ngaq-anr. Pafpawr pur jawr-ir-euq teu. Aqyuif aqnyir-or, heu aqdui ha sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-a. Zaqguq taq, aqdui ha nae zir tiqpav, aqkar ni aqkhof ngar zir tiqpav-anr anrle-eu nga. 40 khof byanlar-euq nar, tsawrhaq teu-aq zir tiqpav keuv-ir-euq ghae mae jer. 40 khof byanlar-euq nar, Yeqsur tsawrganr taq aqdui nae maqshir tiqzir jav-euq nga. Aqdui ha khardaef-eu keuvni, aerkhawf Miqyaer nae aqduimaf-anr gaqnaeq laf-euq jeq teu-aq, mirkhanq-eu khanq-anr jav-eu taef maqngeur-eu, aqkar uqmaq byav-eu zir mirkhanq-anr keuvni Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu aqdui ha nae jav-eu nga. Aqmeq ma yawnyir-or. Teumirnae uqduq jawrluf yawqghaq nar-euq de, Miqyaer gar tiqkawv lof mrlar kar-euq laer kurcawq ma. Aqmeq ma. Nawr ngar uqduq jawrluf yawqghaq nar-euq tiqghaq tiqjeq dzaq-anr nae Miqyaer-euq gar yamr mae. Aqduimaf uqduq jawrluf yawqghaq navluf, mirnan nan haeq gar ngaq-euq Kalizaq mur-anr bae bif-eu damq jawq-aer kawv maeqshaq shaq-euq arjawr pyeufle. Bala tser siq caeq lar-euq nar, yawjawr navluf bif-eu damq jawq-aer kawv maeqluf le nga. Arjeq bif-eu damq-eu aryamq mirnae nar, mirnan heugar dzeur yaf-euq jawr jawrnan nga nan nar, maeqshaq shaq-eu arnan pyeuf-euq ma. Nar ngar, ngaq nae bala nyiq siq aerghaq maeqlaf-euq guiqlanq dawq teu, เมื่อวานเป็นบทสรุป awrlawr, yawcuf cuf laer yawnymr nymr laer ghaq yur-eu jeq pyeuf. Ngaq Kalizaq-anr bae laer aernaeq nga. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-aq Miqyaer-euq gar mr laer aer-euq nar, awrlawr, nawmaf laer aernaeq nga. Miqyaer gar mr paw-aer lef nar, ngar mrnya-eu jeq, nawmaf yawmyaq jeq maqmr nya-eu jav laer. Aerkhawf ni, iqnan aqdui ha-eu tu Kalizaq laer pyeuflar-euq nar, yawqghaq navluf tiqkawv dini mrnya-eu jeq-aq, bif-awr damq-eu jeq garkawv. Aqmeq ma yawnyir-or. Bif-awr damq-eu jeq garkawv teu-aq, yawqghaq navluf tiqkawv dini mrnya-eu jeq garkawv pyeuf-a. Yawmyaq yawciv khoer hmq-aer nga nae maqngeur nmr-aq. Nar ngaq-euq Kalizaq-anr bae heulof bif-euq nga ghaq. Nawmaf jir ni ngaq-euq lof mrnya-eu yawduq bawni tiqjeq jav-eu mae laer. Khoer-aq, bif-awr damq jeq, tiqbymr tiqbymr bif khof, heu aqduimaf tiqkawv lof mrnya-eu jeq garkawv pyeuf ma. Aqmeq ma laq? Khoermirnae, heu tu jawrluf-awr lawr, aqduimaf-eu tu yawqghaq navluf lawr, artiv-eu tiv-anr jawrluf mae laer jan ma. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq-eu lafkhoer dawq heudawq garkawv heu hmq bi khawq-ir-awq, bi nyawq-ir-awq. Awrlawr, aqdui ha-eu garlof janr-euq nar, yawqha-euq Kalizaq armur lafkhoer taef-aer maqngeur. Awrlawr, yawqgar yawq khawfni guiqlanq pyeuf nya. Pu yawq pu yawq-anr khawfni guiqlanq pyeuf nya-eu artiv-anr jawr-eu mae aqdui ha lawr. Aerkhawfni, pyur teu bif-eu damq jeq maqjav-euq nar, yawqha Kalizaq armur lafkhoer khawf maqjawr nya. Nar yawqgar yawq ngeur jaeq guiqlanq maqpar pyeuf-ir nya. Khoermirnae, awrlawr, aqdui ha-eu tu oetaq-euq yawqghaq navluf, nawq-euq aryamq armyav khof javluf nya. Ngaq-euq gharduq-aq, iqnan luvlav tser-eu heulof luv nya-eu jeq nar, aqkar 20 khof nar, teuvlar, teuvlar, Awrlawr, maqpar luvlav coer mae, dui-euq ghae mae. Aerkhawfni, iqnan nae awrlawr uicuiv วางแผนชีวิตว่า หลังจาก 60 ปี หลังจากเกษียณ nga lawr, ngar aqgeu jeq janr le laer. Mirnan saqlaq arsanq nae jir uicuiv aqnav januir-a januir-a jawr-iq siq, iqnymr aqyawf teu lawr, live janr teu lawr, awrlawr, Jarlif ardeuv Facebook bae live sawq gar Jarlif ardeuv jir pyaeqdav pyaeqdav-aer lof janr nga lawr yawf lawr lawr. Arngaq teu mqjawr nya mawf nya saqlaq laer naeq le. Awrlawr, teu mqjawr nya mawf nya laer. Aqkar irsawr paeq bar ngar mawf-ir ngae gharduq uicuiv ya laeqhmq taq nya teu-aq laer lawr lawr. Tiqgar-ir maqir nya maqlar nya-eu nar haeq, teugar teu tiv-anr keuvle taq-ar nae, nuibov nuitaq taq-ar nae-euq, kuvlawv-anr jawr taq gar nae, guiqlanq dawq khoer pyaeq khawq pyaeq khawq tov ya maeq nya laer ngaq nuinoeq tov-aer, uicuiv aqnav noeqdov lar mirnan lawr-iq. Teumirnae aqduimaf-euq tiqjawr luf yawqghaq navluf de, Miqyaer-euq gharduq turlar kar-eu armaer ma yanyir-awq. Nawq-euq ngaq-euq aryamq tiqkawv lof-aer maqdur ler-a. Aerkhawf ni aqduimaf aryamq armyavni par jav lawr-eu khawf ni, aqdui-euq zir arsaq saq-eu nan jae-aer Miqyaer-euq gar mr nar khawf ni, เต็มที่ zifdan ni, tiqbyan tiqlof, awrlawr guvguv jiqciq-aer maqngeur, peuq maqmr peuq laer maqngeur, tiqbyan tiqlof mr kar-eu. Awrlawr nawq-euq lafsawq ngaq-euq lafsawq ymq-awr nae ให้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายของชีวิต Aqdui ha Miqyaer gar mr nar lawr, awrlawr, aqdui ha-euq zir arsaq saq-eu nan jae-aer, heulof-aer yamr mae laer aqdui ha-anr bae ghaq heulof bif ma, heulof kurcawq ma. Aqnymr aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar-eu, awrlawr. Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Ngamaf narghanr paw Lormav-euq sanqbof-anr tiqkawv lof hawlar-eu laer ma. Muiq-awr shawr-eu yawshawr saflar, ngamaf-euq tiqjawr luf yawqghaq navluf-anr nawr toeqciv-awr nae gar mr naeqlaf. Ngamaf nae nawr dawq ngaeqcawq mawf-eu jeq, haeq iqnan aryamq heu yamq lafkhoer, yawshawr saflar nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf dawq ngaeqcawq naeq-aq lawr. Ngaq-euq gharduq khawfni nawq nae bisheuq ghae ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqnymr aqduimaf gar iqnan nar, Lormav-euq sanqbof-anr bae tiqkawv lof hawlar kar-eu, awrlawr. Aqyuif aqnyir-eu jeq Jarlif teu dawqtawvluf, ardanqbae-eu sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni nar, armyav dmq jav laer? Armyav dmq-a laer? 66 dmq, 66 dmq jav gar nyiq pav bir nya-eu Jarlif yawoer armyav dmq-a? 29, 39 dmq, awrlawr. Yawshuif lawr nar, 27 dmq. Aermirnae aqdui ha, Aqkaqlizaq dawqpaeq taq-awr nae Jarlif guiluf-eu nar, dawqtawvluf 66 dmq jav-eu mae. Yawoer yawshuif laer nyiq pav bir nya, awrlawr. Yawoer nar, yawoer dmq nar, 39 dmq nar, yawshuif nar 27 dmq laer heulof-aer mawrlar-eu mae, awrlawr. Aqnymr aqdui ha tiqkawv lof-aer ir ma, awrlawr. Jarlif teu aqyawf dmq aqyawf aqdui ha guihaw ngae, haeqgar hmq maqya ngae aqyuif aqnyir de, aqdui ha tiqkawv lof gui gar ma. Tiq nyiq smr, aqsurghaq nae bof-eu la laer, awrlawr. Jarlif teu aqyawf dmq aqyawf bof-eu ghaq jawr la. Nar mirnae Lormav-euq sanqbof-eu gar heu nar, aqsurghaq nae bof-eu nga laer nar, aqdui ha tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Pawrluv nae bof-euq mae. Lormav sanqbof deuvma 1 deuv yaq 1-anr heulof mawrlar. Haeqgar heu tu, heugar heu caev-anr bae, awrlawr, aqduimaf tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ngar Yeqsur Kali-euq zaqkhav Pawrluv ma, awrlawr. คำทักทาย awrlawr, dawqcawq puq-eu Pawrluv aqyawf, Lormav sanqbof bof ngae ardanq bae-eu dawqmae heu, ngar Yeqsur Kali-euq zaqkhav Pawrluv ma de laer lawr. Heugar heu nar ardanq bae-eu dawq, awrlawr. Paq gui kar-eu, tiq nyiq smr, aqmyan bof la, awrlawr, aqmyan bof la laer aer-euq nar, haeqgar tu yaeq caeq caeq-awr nae ya aer ngae tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, AD 57 khof-anr bof-eu mae. Arlawq, ค.ศ. 57 teugar teukaq-anr bae bof nga laer aer nga, Lormav sanqbof deuq lawr. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, aqsur ghaq-anr bofnaeq-euq la? Arlawq, เขียนถึงใคร หมายถึงผู้รับ arlawq, khoer aqsur ghaq la laer narhaq-eu nga-eu duq arlawq. Tiqkawv lof guima, Lormav meuq-eu Kalizaq armur, Lormav-euq mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr bof-euq mae laer aer-eu nga. Aqgeu ma, garkawv uqdzan hawr-eu noeqtmq-eu jeq. Arlawq, tiqkawv lof-aer guima siq tiq nyiq smr, Kalizaq jan-eu jeq siqnya-awr janni. Arlawq, Kalizaq Lormav mirkhanq jawr-eu deuq arlawq, aqdui ha-euq jan jeq jan kawv khoer siqnya lar-awr nae, aqyawf ha Yeqsur Kali-anr zifdan ni janni uqdzan khoer hmq nga. Arjeq Lormav-euq sanqbof nar lawr arlawq. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Lormav sanqbof-eu mawrkawr deuvma 16 deuv, deuvzaq 433 deuv. Lormav sanqbof nar deuvma dawqtawvluf 16 deuv jav-eu nga, deuvzaq 433 deuv. Aqdui ha zirgar-anr hawkhof le ngae, Lormav-euq sanqbof teu nar arlawq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Miqyaer gar mrmr-aer can-eu aryamq khoeryamq lafkhoer, Pawrluv-anr nar, yawqjeq yawq-eu tsawrjeuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi cafgaq ir-eu laer Miqyaer nae jmq-euq tsawrhaq tiq ghaq. Nar khoermirnae aqyawf nar, Irsaqleqlav-euq mirkhanq-anr jawr-eu khoer, yawqjeq yawq-eu tsawrjeuq yawqjeq yawq-eu mirkhanq-anr bae lawr, Lormav-euq mirkhanq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq cafgaq ir-eu nuima tiqbyan tiqlof-anr-aq, aerkhawf ni, maqyaef lar-eu mir-aer, maqtsaq lar-eu mir-aer, maqir nyani jawrluf-aq. Aerkhawf, Pawrluv Lormav-euq mirkhanq-anr Kalizaq tiqdeuq jawrluf mae laer yagaq nar, Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae, nar khoertuq hawkhof-iq ngae, Pawrluv aqyawf jir ni maqmaeq-ir, zaqlanr 12 ghaq deuq khawf tiq ghaq maqmaeq-ir haw-eu gar, aqsur ghaq nae maeq-ir-aq khoerdeuq-anr laer lawr. Nar aqdui ha ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 1, deuvma 2-anr gui khof le ngae, Yawshawr Saflar yaf kale-eu arnan khoerngae nan-anr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu uqduq tanqnymr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav uqduq tanqnymr khoersiq-anr 120 ghaq byanni uiqler taq-awr nae, guiqlanq shar shar jawr ngae, Yawshawr Saflar yaf kale-euq nar, aqyawfmaf dawq yawmyaq jeq-eu dawq ngaeqlar-awr, taq-eu pawnae ภาษาแปลกๆ laer-a lawr. Ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqlar-awr nae, Beqtuvluv maeq gar yagaq-awr bartirsaq mr-euq tiqdeuq jawr-a. Nar heugar irtuv aryamq khoerngae yamq lafkhoer, Lormav-euq tsawrjeuq jir ni tiqdeuq keuq-eu nga laer mawrlar. Aqjeq mirnae laer aer-euq nar, zaqlanr deuq heu tiq ghaq-iq Lormav mirkhanq-anr maqir keuv haw-euq mir-aer aryamq heu yamq lafkhoer, khoerdeuq nga nar, 120 ghaq-euq lafkhoer jawr-eu khoerdeuq, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr of ir-awr nae, aqyawf ha nae yagaq-eu jeq-eu garkawv khoer, arlawr, Yeqsur laer kur-eu heughaq-euq tsawrmyanr-euq garkawv, Lormav-euq mirkhanq-anr cafgaq keuv ir taq-awr nae jawrluf-eu nar, aryamq khoeryamq lafkhoer Pawrluv yasiq nya-euq nar, Kalizaq jawrluf mae laer. Khoermirnae, aqdui ha Jarlif Lormav sanqbof gharduq doeni geu-euq nar, Pawrluv aqyawf haq laer yawmyaq pov-aer taq, ngaq-euq aryamq tsaqlar ngae, nawmaf jawrgar ghaq keuvle mawf mir-a. Ngaq-euq aryamq tsaqlar ngae, nawmaf jawrgar oekeuv ma. Ngaq-euq gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf de laer, Pawrluv Lormav-euq sanqbof gharduq gui ngae, dawq lof ngaeqkeuv taq-euq jav. Aqdui ha aryamq jav nar, gui-ir haw de, Lormav-euq sanqbof dawqtawvluf tiqdmq dmq lanr ni gui-ir haw. Aqyuif aqnyir-or, Pawrluv aqyawf Lormav-euq mirkhanq-anr ir ngae, de, Lormav-euq mirkhanq-anr ya irkeuv-euq khoer-aq, haeqnymr aqdui ha jeq heulof-aer Irsaqleqlav laer lawr, heulof irkeuv maqnga. Lormav aqyawf Yeqsur garkawv cafgaq-eu baqdanae binyaef-awr, yarkhaq jaduq-anr davler-awr, Pawrluv nar, Lormav-euq shiqshaq jir ni keuq-eu mirnae, เป็นลูกครึ่ง lawr, โรมกับยิว, Pawrluv-euq daefzir nar heulof nga. Nar, Lormav-euq shiqshaq, Lormav-euq tsawrjeuq deuq nar, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq nae yarkhaq mqdar caev nya nga. Khoermirnae Pawrluv aqyawf yarkhaq jaluf-eu khoer, aqyawf Lormav-euq shiqshaq keuq-eu mirnae, Lormav mirkhanq-anr sanqpaq jawrgar ir-awr nae, yarkhaq jaduq-anr ir-awr nae khoertuq yarkhaq ja-ir ma laer sanqbof daq. Heugar nae nar, Pawrluv aqyawf Lormav mirkhanq-anr ir-euq teu-aq, ไปในสถานะนักโทษ binyaef taq ghae-awr nae, arlawr, tiqjeq nav mrbanq-eu tsawrhaq binyaef-awr nae ir-euq jeq-aer ir-aq, aqyawf yarkhaq ja ir-euq khoer. Pawrluv aqyawf Lormav mirkhanq-anr ir-euq nar, aqyawf-euq zir-aq, khoertuq yajir-euq mae nar. Arsaq saqler ngae, Pawrluv-anr yarkhaq darshir-aq de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf laqkhaq caer guiqdawq cafgaq cafgaq-aer can ngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofler-eu laer ghae ngae, Yeqsur siqnya jir-aq, heupov ghofler-eu nar aqyawf yashir mae laer ngeur mae-aq. Beqtuvluv beu, Yeqsur ghofler gar dae coeq maeq-awr nar, nawq nae lof mq pyeufler-a. Yeqsur aqyawf ghofler-eu laer ghae ngae, arsaq saq-eu pov mae laer siqnya sawq-aq. Aerkhawf ni aqdui ha Jarlif-anr gui nar, Pawrluv-euq zir nar, garkawv teu maqmawr lar. Aerkhawf ni ngar yawqhar yawqha noeq-eu jeq nar lawr, Pawrluv aqyawf siqnya mae. Aqyawf khoertuq ir-euq nar, aqjeq aerkhawf ni yarkhaq bi darshir mae laer. Pawrluv aqyawf Lormav-euq mirkhanq-anr jawr nae ในช่วงระหว่างของการพิจารณาคดี khoerngae yaq-anr bae Miqyaer gar mr duidui-aq nar, Miqyaer gar mr duidui-aq. Lormav-euq mirkhanq, Yeqsur jawr paw of khof lar-euq tsawrhaq jawrluf gar nae Pawrluv ir-euq nar, par myaqlar-euq mae nar. Aqyuif aqnyir-eu iqnan aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq sher nar, nawr jawrgar iqnan nawr Pawrluv pyeufluf ma laq? Yawqha-euq jawr-eu khanq-anr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq Miqyaer-anr siqnya larni, laqkhaq caer guiqlanq-eu gar heu mrluf ma. Aqdui ha yawqhar yawqha sharnoeq lar paq ghae-a de. Teumirnae aqdui ha-eu tu jawrluf yawqghaq navluf, Pawrluv dzaeq-aer aqdui ha-euq zir yawqha-euq pu-anr damq-eu aqjox ghae-a ma-iq. Aqmeq ma laq? Ngaq-euq tu zir jir-eu heu-aq, Miqyaer gharduq zir jir-eu ma laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqdui ha daef-euq nar, Pawrluv dzaeq-aer aqdui ha jir ni mrpyeuf mae. Ghaqkhaer Pawrluv ha dzaeq. Teumirnae aqduimaf-euq tu jawrluf yawqghaq navluf ghaq bif ma arlawr. Pawrluv aqyawf Lormav mirkhanq-anr zir jir-euq mae. Heugar aqdui ha Jarlif heugar heumyav deuv haw-awr nae de, ghaq yur kar-eu arlawr. Lormav-euq sanqbof deuvma 1 deuv yaq 17. Lormav-euq sanqbof deuvma 1 deuv yaq 17 aqduimaf tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, jan-eu jeq-anr bae-awr, jan-eu jeq-anr saqler-euq mae laer guiqlanq dawq-anr ghoe-awr panmaeq naeqlaf-euq mae. Yaerbof-eu lafkhoer bof lof-aer, aqdui ha taiq paw tiqkawv lof gui ma. หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้น ความชอบธรรมซึ่งเกิดมาจากพระเจ้า ก็ได้สำแดงออกโดยความเชื่อ และเพื่อความเชื่อ ตามที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า คนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ Jarlif-eu gar heudeuq armyav pov aqdui ha guihaw-iq. Aqjeq Jarlif-eu gar deuq guimawr haw-euq tiq ghaq nav jawr ma. Aqlaf cawq dir naeq-a sher. Jarlif-eu deuq Lormav sanqbof deuvma 1 deuv yaq 17 heu guihaw-euq lawr guihaw-eu. Or, ghawqmya mq jawr nga-awr lawr. Ghawqmya mq jawr nga. Aqduimaf-anr ghaq bifnaeq nya de. Martin Luther-euq arlawr, Dzeuryaq-euq 4 วันที่ 31, bala 17-anr bae lawr. Bala 17 วันที่ 31-anr 1517 khof-anr, iqnan aqdui ha-euq นิกาย Protestant laer aer-eu teu เป็นจุดเริ่มต้น arlawr ardanq bae-euq nan pyeuf-a. วันที่ 31, bala 17, 1517 khof-anr teugar teu ngae yamq mae. Martin Luther aqsurghaq laer aer-euq nar, Martin Luther nar, aqda gmqdawq tiq ghaq nga. Aqyawf-euq zirgar-anr hawkhov le ngae, aqda gmqdawq tiq ghaq uqduq tanqnymr jawr taq ghae-awr nae, maeq-eu tsov-eu saqlaq laer aer nga lawr. Aqyawf aryamq heu ngae yamq lafkhoer arlawr, tanqnymr pov-aq gmqdawq aqlanr-euq garkawv cuiv ya ja nya. Heu-aq aqdui ha zirgar hawkhov le ngae de, เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ lawr. Aryamq heu ngae yamq lafkhoer gmqdawq aqlanr pavpav ghaq uqduq tanqnymr nymrma tiqsiq tsov laer laeqhmq-a. Uqduq tanqnymr nymrma tiqsiq tsov aryamq khoeryamq lafkhoer laeqhmq-euq khoer, pyur yawmyaq ya ymq-a nar, yawmyaq ymq-eu mirnae, pyur ya pov-a yawqha. Nar pyur pov khoer, aqjox-aer janr nae pyur teu myavmyav-aer pov uqduq nymr tsov siq nya paq nga, arjeq tsov saq nya paq nga laer yawqha sharnoeq-a. Ni maqdov-a. Aerkhawf ni, gmqdawq aqlanr aryamq heu ngae yamq lafkhoer, iqbax tsiqshawr-eu baf laer tiqjeq jav. ใบล้างบาป, taqpaw-aer nar ใบล้างบาป lawr lawr. Iqbax tsiqshawr-eu baf laer jav nga. Iqbax tsiqshawr-eu baf heu hmq yeur-euq nar laer nga nar, gmqdawq aqlanr khoerngae yamq-anr bae de aqyawf ha garkawv heuluiq gha lar ngae lawr. Aqdui ha iqbax arnavni mrlaeq sharca taq-euq khawf ni, iqbax tsiqshawr-eu baf heu hmq yeur-euq nar, aqdui ha iqbax khoer Miqyaer pyaeqnaeq mae laer, heugar lof-aer maeq nga. Khoertaef maqngeur, aqda gmqdawq tiq ghaq, haeq khoerbav shirdzeur-euq tsawrhaq, iqnan siqbuir lanma-anr ngoer ngoer jawr nga. Shirdzeur-euq tsawrhaq, siqbuir lanma-anr panq-ir taq-euq khoerdeuq-anr khawf ni, iqbax tsiqshawr-eu baf heu zeur-euq nar, siqbuir lanma-anr nae kakhof nya mae laer, heunav keuvni-euq maeq nga. Gmqdawq aqlanr aryamq khoerngae yamq lafkhoer de, Martin Luther aqyawf yagaq ngae, tiqpawf-iq maqhageuf coer-a nar, teudeuq-aq, Jarlif aqgeu tu-anr gar hawmawr nae maeq-a ler teu laer, teunav nar yawr maeq peuq-a ler teu laer, Martin Luther nuima paer-a, nuima dav maqhageuf coer-a yawf. Aerkhawf ni, khoerdeuq-anr cae khof-ir-eu aqyawf jir ni ghaqpyawq maqyur nya nar, aqjox-aer nae nawqha aer-eu teu maqngeur-a ler laer, nawqha maeqluf teu maqngeur-a ler laer, nawqha janluf teu maqngeur-a ler laer jan banq taq-euq mae laer, Martin Luther aqyawfmaf-anr maqaer khof nya. Iqnan keuvlar ngae, Lormav sanqbof deuvma 1 deuv-aq 17-eu gar deuv guimawr nga Martin Luther. Aqjox aertaq nga aernar, iqnan aqduimaf iqbax-euq lafkhoer jawr-eu, iqbaxzaq pyeuf-eu hawr-eu iqbaxzaq maqpyeuf-eu teu-aq, tiqjeq-iq mr-eu shar jeq maqtaf law hawr ngaq lawr laer guimawr-aq, Martin Luther. Jarlif-eu gar heudeuq-anr, haeq gar heuteu arsaq saq-aer gar tiqpov aqdui ha tiqkawv lof guima taq pawnae tiq nyiq smr. คนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ Taq-aer paw tiqkawv lof guima, arjaf kaq paw tiq nyiq smr. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq jan-eu baqdanae yadaef-eu mae. Iqnan aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer tsawrshawr pyeuf-eu, iqbaxzaq maqpyeuf-eu, iqbax-euq lafkhoer nae buq-ir nya-eu teu-aq, jan-eu baqdanae law hawr ngaq lawr laer, Martin Luther Jarlif heudeuq-anr guimawr-aq. Heudeuq guimawr-euq nar, iqnan gmqdoeq aqlanr mrluf-eu jeq, Miqyaer-euq dawq nae tiqpawf-iq maqtaf-eu jeq, 95 jeq aerghaq povtser duq-aq, Martin Luther. Nawmaf aer-eu teu-aq, tiq nyiq smr teu 95 jeq teu jarlif nae tiqpawf-iq maqtaf nga laer. 95 jeq lof bofdov jir taq-awr nae uqduq tanqnymr aqgeu tu jav nga laer awrlawr garma kharjav gar daeqmyanq daeqmyanq-anr can-aq nar, aqda gmqdawq deuq-anr bae, nawmaf maeqbanq nga laer, nawmaf aer teu maqngeur nga laer, zaqlanr deuq-anr bae bisiq nya gharduq, Martin Luther aqyawf yawmyaq pov saqlaq saqma deuq maeqbawq mr gar garkawv hmq yawmyaq pov pyaer-aq laer aertaq. Aerkhawf ni, Miqyaer-anr yaerdawq-anr dawqpae taq-eu navmaqtser, zanrtaq khoftaq, yawqha nae janrdov, yawqha nae mrdov, yawqha nae noeqdov-eu jeq-anr dawqpae taq-eu khoer yawmyaq zir keuvlar-euq mir-aer, Martin Luther maqpyaer ghaq nya. Maqpyaer ghaq nya-eu taef-aer maqngeur. Nawr ngaq ha nae maqgawf lar nya-eu ngeur nar, irdov-awq laer jir bi tae nga. Aqda gmqdawq ir taqpar geuf laer, Martin Luther noeqcaev-awr nae, aqda gmqdawq maqgeuf ni, เหมือนกับเป็นผู้ต่อต้าน lawr. Awrlawr, khoerdeuq nae-euq nawmaf mr teu maqtsaq laer deuq Martin Luther, arsaq saqler ngae Martin Luther aqyawf jawr-eu khanq-anr maqjawr nyani caevdov-euq mae nar. Caevdov-awr nae, iqnan aqdui ha-euq Nikkei Protestant teu dovlar-euq mae nar. Protestant laer aer-eu teu-aq, muir-eu ghaq lavcoeq-eu ghaq laer khawfni aermawf nga. Khoermirnae aqyuif aqnyir-or, Lormav-euq sanqbof teu-aq de, Lormav-euq sanqbof baqdanae iqnan aqdui ha-euq Nikkei heu dovlar nya, Protestant heu. Maqngeur nmr-aq, khoerngae baqnar, Yeqsur-euq zaqlanr deuq-eu zir jir-awr nae awrlawr, tiqkhaeq kar-ir-euq nar, Catholic lawr, gmqdoeq aqlanr nae dzoeqdzaq mr-aq de. Aerkhawf ni tiqpar 517 khof nar, iqnan aqdui ha janluf-eu jeq heu Nikkei hmq dovlar-euq mae. Aqgar nae danqbae-awr nae iqnan keuvni jawrlaf-euq teu 400-500 khof-aer ghaq dzaeq-ir-euq nga. Iqnan aqdui ha Taiq mirkhanq-anr 200 khof dawqpae byanlar-iq nga. Laqkhaq caer geu dawq lavanr taq-euq heu. Khoermirnae aqyuif aqnyir iqnan aqdui ha-anr bae ghaq bif ma awrlawr. Martin Luther bae maqya ngae aqdui ha Protestant deuq-aq lawr. Nar mirnae aqyawf-euq zirgaq-anr hawkhof lef nar yawmyav jeq jav maqaer jircoer-aq awrlawr. Aerkhawf ni iqnan nar, yawmar mar laer, haegar aqdui ha-euq Nikkei dovlar nya-euq heu hmq-anr dawqpae taq-awr nae aqduimaf-anr bae bisiq nya mawf nya. Jarlif heudeuq baqdanae Nikkei Protestant dovlar nya laer Lormav sanqbof deuvma 1 deuv yaq 17-eu gar heudeuq awrlawr. Jarlif-eu gar deuv guimawr-euq nae Martin Luther aqyawf ha, arjeq aqyawf-euq zir lawr par-euq jeq pyeuf mae nar. Awrlawr, Jarlif-eu gar heudeuq nae aqyawf-euq zir par-awr nae, iqnan keuvni aqyawf nan aqdui ha-euq armaf armur heu dovlar nya-awr nae, iqnan heu khawq-ir taq-euq heu Martin Luther-euq baqdanae mae awrlawr. Aerkhawf ni Martin Luther-euq narhan jawr-awr nae, Martin Luther-euq maeqhu maeqnan nanq-awr nae jawr-eu khoer Miqyaer nga lawr awrlawr. Miqyaer nae sheuqghae-awr nae bidov lar-euq jeq pyeuf-eu taef mae awrlawr. Khoermirnae de, iqnan aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf, nawr iqbaxzaq maqpar ngeur mae. Ngar iqbaxzaq maqpar ngeur ma aer sher. Tiqpov siq ngar iqbaxzaq maqpar ngeur ma. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-awq. Aqdui-aq tiqjawr tiqghaq-iq taer khawf ni iqbaxzaq maqpar ngeur ma. Iqbax maqmr mirnae maqngeur. Aqdui ha iqbax maqmr mir maqngeur de. Aerkhawf ni, aqdui ha Yeqsur Kali-euq lafkhoer janlar-euq mirnae awrlawr, iqbaxzaq maqpar ngeur le. Miqyaer-euq maeqshi aqcawq shawr pyeuflar-euq ma. Aqkar nawr aqduimaf laer hawghae nar, Jarlif gharduq tiqgar nav, aqdui ha cuiv ngaeqkeuv ma awrlawr. Haegar, Lormav sanqbof deuvma 3 deuvyaq 21-anr nae 31-anr keuvni, gar teu aqdui ha taq-iq paw tiqkawv lof gui ma. 1 nyiq smr, มนุษย์ทุกคนเป็นอะไรครับ เป็นคนบาป Arlawr, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeufluf-eu mae. Haeq gar teu aqdui ha deuvyaq 23-anr bae tiqkawv lof gui ma. Haeq gar teu lawr. 1 nyiq smr, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae. Taq-iq paw tiqkawv lof gui ma. 1 nyiq smr, เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, yawqghaq navluf aer-eu nar, yawqghaq navluf-anr aerkeuv-eu mae lawr. Tiqghaq nav, tiqghaq nav taef aer maqngeur nga heu. Yawqghaq navluf aer-eu nar, mirtsaq khoertav khardaef kharjawr yawqghaq navluf-anr aerkeuv-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae garmanr kaq-ir taq, เราเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า Heutu iqbaxzaq maqpyeuf haw-eu tiqghaq-iq taef khawfni maqjawr-a. Aqduimaf-euq teu jawrluf yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf haw-euq tsawrhaq taef mae. Aqmeq ma yanyir-or. Heutu jawrluf yawqghaq navluf nawr ngar iqbaxzaq pyeuf haw-euq aqli aqbur pyeuf-eu yawqghaq navluf. Iqnan aqduimaf iqbaxzaq, arjeq iqbax pyeuf-eu garkawv teu-aq, aqdui ha iqbax mr-eu hawr-eu maqmr gar tiqpawf-iq maqtaf laer aer ma lawr nga arlawr. Aqjeq mirnae laer aer-eu nar, iqbax mr garkawv haq bav ya uqkhof laer-a, Eqdeq yarkmr bae. Ardanqbae sanqbof deuvma 3-anr, aqduimaf artur hawkhof lef ngae, mirtsaq khoertav Miqyaer nae bae-eu aqli aqbur ardanq bae-euq gm, aqsurghaq laer, Aqdamq hawr-eu Erbav. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq aqgeujeq tsawrjeuq maqkaq, Aqdamq hawr Erbav nae jeuqle ovle-euq aqli aqbur taef mae. Armyuf-anr nae pyeufdov lar-euq maqnga. Mircif heugar jae arjeq lawr-awr, ardov saqlaq arpaq arlawr teugar, nawq-anr keq-awr bae jawr-a maermawr nar-euq saqlaq lawr laer gar tu, ardov saqlaq arpaq Kalizaq gar jawr-a. Arjeq, nar laeqsur ghaq siq maernmr-awq. Ardov saqlaq arlawr, aqyawf haq laer aer laer ja ja uir-eu laer ma arlawr. Kaffae yar-anr, kaffae yar lof-ir jeq le. Kaffae yar lof-ir nar, aqyawf kaffae-ir teunar nar maqya pyav dzaq-aer laer aqyawf lawr. Aqjeq mirnae nar armyov tiqdeuq aqyawf-euq kaffae arbawr bae dav-aer nae laer ngawqnyir ngawqnyir-euq arjeq kaffae her bi ga juv jer jeq bi ga kha jer jeq yawkhof nav-euq lawr yawf. Arjeq nar mirnae-euq daef daef saef-aer nya-aer lof-ir jeq aqyawf. Armyov-anr bae beuv laer lawr, beuv-eu jeq nuima dav. Armyov-anr lof-ir-eu khoer-aq, aqyawf nae tiqlaf mawq tsov-aer nae beuv ghae maqjaer le. Beuv ghae-euq nar, khoertu banq laer ga-ir mae jeq. Banq laer ga-ir khoer aqcuiv maqshir caev-aq jeq le-awr lawr. Aqyawf aqlaf, armyov arlaf tiqlaf, armyov arlaf, armyov aqlaf, armyov aqlaf, arlaf le nya lawr. Armyov aqlaf tiqlaf, heugar tu khanqlanr beuv yaw-euq khoer lawr. Tiqlaf laer shiq laer dov khoer laer daeqkaq-awr nae, Ardov saqlaq aer-eu lawr. Aqyawf bu maqshir caev-eu mir-aer miqbeuv nae-euq tuvsaef-ir laer-euq jarciq mawr-ir maqjir nae laer dae-a jer lof. Myavbir siqsiq-aer, ardov saqlaq arpaq-aer, aqyawf ghawqshaq gaq jer, ghawqshaq gaq, ghawqshaq gaq-eu ngoer jir nya jeq nar aqyawf-anr bae lawr. Aqyawf nae nuima dav nya laer-euq beuv beuv saef byovjir ma laer noeq nae beuv saef-ir-awr nae armyov dur jaqkuir le jar noeq-euq khoer-aq, aqyawf buqcawv-anr to naeq jer. Tov buqcawv laer lar dav-awq laer-eu, armyov mawr yur nae puir dzaq-aer ngaq mqpar dzaq-anr nya mya laer-eu, dzaq-ir mqpar dzaq maqjer. Ghawqshaq gaq nya yawqha-eu shiqdov laer daeqkaq nae laer daejae-a jeq-eu miqbov bae taqbeuv naeqlaf laer aer jeq nga-eu lawr. Maqshir mawf nya siq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq Armyawf-anr nae pyeufdov lar maqnga de. Armyawf-anr dur nga laer-aq, armyawf maqdur, maqdur laf-eu. Armyawf-anr uicuiv durler mawf nga laer-aq, arlawr, euq lof ya yuf nga arlawr, durler, armyawf-anr durler nga laer-a laer aernar, ardzaeq dzer gar dur nya arlawr. Armyawf-anr uicuiv nar durler mawf nga laer-aq, aqdui ha armyawf maqngeur. Armyawf-eu siq hawr aqduimaf tsawrhaqzaq-eu siq teu yawduir beugar. Khoermirnae, aqcawq tsawrhaqzaq teu armyawf-anr nae-euq pyeufdov lar-euq nga laer aer-eu khoer de. Yasiq tsawrganr jawr-eu deuq khoer aqyawfmaf maqhaw jir maqgui jir-eu mirnae aqli arlawr. Garkawv hmq bae cawtser haw-euq khoerghaq haeq laer aer nga. มนุษย์วิวัฒนาการมาจากลิง แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นข้อสมมุติฐาน ข้อสมมุติฐาน laer nar beu, yaeqcaeq caeq-euq taef nga laer, arjeq yaeqcaeq caeq-eu jeq pyeuf-eu taef-a de laer aer nga khoer, tsawrhaqzaq-anr nae pyeufdov lar-euq mae laer aer maqngeur beu. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha tsawrhaqzaq teu myaqmyaq tiqpav aqduimaf tsawrhaqzaq nar armyawf-anr nae pyeufdov lar-euq mae laer heulof-aer byovmyaq jan-a lawr lawr. Aerkhawf ni aqduimaf tsawrhaqzaq, tsawrhaqzaq-anr nae pyeufdov lar-euq tsawrhaqzaq taef ma. Aqmeq ma aqyuif. Aqdui ha aqpiq aqbawr บรรพบุรุษของเราเป็นมนุษย์ ไม่ได้เป็นลิง Armyawf maqngeur. Tsawrhaq mae. Khoer Aqdamq hawr Erwa laer kur-aq laf aqdui ha tsawrmyanr siqnya-eu beu. Aqdui ha aqpiq aqbawr Aqdamq hawr Erwa nya dzer zaq iqbax mr-euq mirnae, aqdui ha yawqghaq navluf Aqdamq hawr Erwa nya dzer nae jeuqle ovle taef mirnae, iqbax-euq aryoeq hmq, nawq-anr siqlar-eu mawf-eu maqkaq, maqsiqlar mawf-eu maqkaq, yawqghaq navluf shiqshaq-anr keuq-eu ya nar heu aqduimaf tsawrhaqzaq-anr. Khoermirnae, iqbax mr-eu jeq garkawv teu-aq, tsawrhaqzaq uicuiv huiqlar-euq nar, tiqjeq maeq-eu maqloq-a. Iqbax mr khoer aqjox yamr la laer yawr yawf siqnya อัตโนมัติ laer. Ngeurma aqsur-aq maeqhaw-iq nawq ha-euq zaq-anr bae, aqda aqma byov lof jaqmyawf myawf li-eu bur de laer, maqmaeq-a tiq ghaq-awr lawr. Uicuiv huiqlar-euq nar, mrmyawf lof khoeq-ir li-eu bur de tiq ghaq maqmaeq-a lawr. Arbof sawr nymr-ir nar, aqcawq nae te-ir li-eu de bur de-aer tiq ghaq maqmaeq-a tiq ghaq-iq. Aerkhawf ni, เรื่องพวกนี้ awr lawr, iqbax-euq garkawv heu-aq, อัตโนมัติ laer awr lawr, yawqha-euq aqduimaf tsawrhaqzaq-eu shiqshaq-anr anr-eu jeq pyeuf-a khoer. Khoermirnae, iqnan zaq teu anr-aer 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 laer daefle-euq nar, iqbax anr-aer anr-aer laer maqdaef le-a laq, maqngoer-a laq? Tov-aer maqngoer-a laq? Aqjox ngoer-a ma-iq. Anr-aer anr-aer laer ngoer-eu jeq mae dur maqnga bu-awr lawr, TV-anr ardzaeq hawdzeur-euq mir jeq nya ma-awr lawr. Zaq teu mr-aer mr-aer laer ngoer dovle-euq nar, iqbax-euq shiqshaq pi-awr daefle-eu mae khoer. Aqdui ha iqbax-euq aryoeq-anr nae, Aqdamq hawr Erwa-euq zir-anr nae daefle-euq mir-aer awr lawr. Khoermirnae aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf-eu mae laer aer-eu jeq pyeuf-a teu. Aqjeq mirnae-aq, iqbax mr-euq mir-aer. Aerkhawf ni, aqdui ha Jarlif gar nae par gui caf-iq nar, deuvyaq 25-anr, haeqgar heudeuq aqduimaf-anr, aqduimaf-eu nuima-anr aqlar nar, aqdui ha tiqkawv lof gui ma. Lormav-euq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 25, tiq nyiq smr. Miqyaer Yeqsur Kali-anr lawrbyan-euq jeq lof-aer tserdov taq-euq mae. Jan-eu lafkhoer Yeqsur-euq shiq-anr ghoe-awr, aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq bidov lar-euq gharduq, Miqyaer or nya-eu nuima nae geuflaf ngae, tsawrhaq nae mr-euq iqbax-anr aqyawf hawdzeur-euq mae. Aqdui ha taiq paw tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป โดยพระโลหิตของพระองค์ ความเชื่อจึงได้ผล ทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้า ในการที่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัย และทรงยกบาปที่ได้ทำไปแล้วนั้น Aqmeq ma yanyir-or. Yaer-iq lafkhoer aqdui ha iqbaxzaq pyeuf pyeuf-aer jawr-eu aryamq khoeryamq lafkhoer, Yeqsur Kali bidaef le-euq mae. Yeqsur Kali nae lafyaq khoertav kamr shir-euq jeq khoer aqdui-euq gharduq lawrnaeq laf-euq mirnae, aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf awrlawr arhu bazyir nae iqbax mr laeq sarcae taq khoer dawqtawvluf Miqyaer aqgeu jeq laer-a, tsiqshawr naeqlaf jir-euq mae. Pyaeqnaeq laf shaw-euq mae. Yeqsur Kali-euq of nae de. Nar, heu aqgeu ngae yamq-a laer aer-euq nar, aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi tsawrshawr pyeuflar-euq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq khoer aqgeu ngae yamq la laer aer-euq nar, nymr pov-aq, yawmuiq narhaq de. Yeqsur Kali-anr hageuf-awr jan ngae yamq-anr, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr jan ngae yamq-anr. Aqmeq ma yawnyir-or. Nawr ngar-eu tiqjawrluf-eu aqgeu ghaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf-euq siq le. Nymr pov-aq, maqhageuf-euq siq nar, Yeqsur Kali ya hageuf aqdui ha. ต้อนรับพระเยซู. Yeqsur Kali-anr maqhageuf-euq nar, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq tiqghaq-iq taef khawfni iqbax-eu lafkhoer maqshawr lar nya nar, Miqyaer-euq maeqshi tsawrshawr maqpyeuf nya. Yeqsur Kali-anr hageuf-awr naeq hawr-eu taef, Miqyaer nae aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq nya de. Aqjeq mirnae laer aer-euq nar, Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq gharduq mirtsaq khoertav bidaef le-euq teu, aqdui-euq iqbax pidzae le-eu, aqdui-euq gharduq shirdan le-eu laer oe-euq khoer, aqdui ha yawqhar yawqha maqhageuf-euq nar, awrlawr, aqma aqda Kalizaq pyeuflar dzeur-euq ngar, Miqyaer-euq maeqshi tsawrshawr pyeuflar dzeur-euq ngar, khoermirnae ngaqli ngaqbur jir ni ngar tsawrshawr pyeuflar dzeur-euq mirnae, ngaqli ngaqbur ngaq-or nae daefle-euq khoer tsawrshawr pyeuf mae laer maqngar de. Heu maqngar de. Aqma aqda Kalizaq pyeuf-eu nga laer-aq, zaq khoer, awrlawr, aqma aqda tsawrshawr pyeuflar dzeur-euq nga laer-aq, zaq khoer aqdui ha-euq or nae daefle-euq khoer jir tsawrshawr pyeuf laer maqngar. Aqyawfmaf jir ni Miqyaer nae iqbax pyaeq-euq jeq-anr bae biza mawf nar, aqgeu jeq-a janr-aq, yawqhar yawqha Yeqsur Kali-anr bi hageuf-a. Aqmeq ma yawnyir-or. Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tsawrhaqzaq gui-aq maqkaq, iqbax lafkhoer maqshawr lar nya. Khoermirnae aqdui ha Jarlif gar tu de, hawr de, deuv-aq 20 khof, hawr jeq 20 khof-anr par gui caf-iq nar maqngeur jaeq, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr janlar-eu baqdanae Miqyaer-euq maeqshi tsawrshawr pyeuflar dzeur-euq mae laer aertaq. เราทุกคนชอบธรรมต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า เพราะความเชื่อ Aqdui ha jan-eu mirnae, Miqyaer-euq maeqshi tsawrshawr pyeuflar-euq. Ardov, nawr tiqpov ardav naeq herdov. Lardaq, tsawrmyanr ngaer nya. Ardov mae laer ardov-aq, ngeur mae arlawr. Gar dui jawr naeq laf. Yawjeq majeq ja-ir de. Yawjeq majeq ja-ir de. Aqbar heu bi-awr mawr mawf nya. Ardov maer aqyawf iqnan Yeqsur Kali-anr maqhageuf ngaq siq. Yeqsur Kali-anr maqhageuf-euq siq mirnae, Aqda Miqyaer aqyawf daefzir lafkhoer hawka lef ngae, nawr aqgeu jeq arjeq arca, manqpov arlawr. Ardov maer manqpov guq-anr hawmawr nga. Aqyawf Yeqsur Kali-anr maqhageuf aryamq khoeryamq lafkhoer de. Aerkhawf ni tiqnan tiqyamq keuvlar ngae aqyawf noeqpov noeqpar mawr Yeqsur Kali-anr hageuf-euq nga. Aqnymr pov-aq yawjeq majeq ja-ir de. Ngar aqyawf Yeqsur Kali-anr hageuf mirnae, ngar yawjeq majeq Yeqsur Kali-euq, hawjeq Yeqsur pyeuf-eu jeq pyeuf ma de arlawr, yawjeq majeq ja-ir de arlawr. Aqyawf nae jawr-ir shaw nga. Aqyawf nae jawr-ir shaw-euq mirnae, Aqda Miqyaer ardov maer manqpov guq-anr hawka lef ngae hawmawr ngae nymr pov-aq, aqmaer manqpov guq-anr maqhawmawr-a. Aqyawf lafkhoer jawrluf-eu Yeqsur Kali-anr hawmawr-a. Aqyawf lafkhoer jawrluf-eu Yeqsur Kali-anr, ardov maer-anr har hawka lef ngae, har hawka lef ngae, har hawka lef ngae 24 navli, aqyawf-euq zir maqshir tiqzir Miqyaer har hawka lef ngae, aqyawf-euq lafkhoer jawrluf-eu Yeqsur Kali-anr hawmawr-a. Yeqsur Kali-anr hawmawr-eu mirnae, Yeqsur Kali-aq muiq-awr shawr-eu zaqyo pyeuf-eu mirnae, tsawrshawr ghaq-anr taef hawmawr-a. Iqbax ghaq-anr maqhawmawr-a. Iqbax zaq ngaq Yeqsur nae Yeqsur nae tsiqshawr dzeur-euq mirnae, Yeqsur nae aqyawf-anr uvlanr shaw-euq mirnae, heu iqbaxzaq mqpar pyeuf-a. Daeqkaq jir-euq mirnae, aqyawf-anr khar haw ka lef ngae, Yeqsur-anr hawmawr-a. Khoermirnae de, nymr pov-aq, Yeqsur Kali aqyawf-anr jeq Miqyaer aqyawf jawrgar khar haw ka lef ngae, heughaq-anr mqpar haw-aq. Aqsur-anr haw-a laer, Yeqsur Kali aqyawf lafkhoer jawr-eu ghaq-anr haw-aq. Khoermirnae aqyawf cawshawr pyeuflar. Aqdui-aq, aqyawf iqbax maqmr mir maqnga. Nawr iqbax maqpar mr maqdawq. Dawrcoeni-aer, ma iqbax nae aer-awq. Iqbax maqpar mr ma. Maqpar mr ma. Aerkhawf, maqnoeq ni maqyaer maryaef mrdov nar khoernar-aq maqpar aer nya nga lawr. Aerkhawf, ตั้งใจ ตั้งใจ maqmr lawr. Maqyaer maryaef mr hawr-eu lavyaef lavyaef mr-eu khawf aqjeq-a, iqbax mae. Khoermirnae aermawf-aq iqbax maqmr ni maqjawr nya. Nawr taef maqngeur, ngar khawf tiqkawv maqdov-a. Aqyawf lafkhoer taenaeq kar-eu ma. Iqnan aqduimaf iqbaxzaq maqpyeuf-eu heu-aq, aqdui ha maqmr mir-aer maqngeur. Aerkhawf ni aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu Yeqsur Kali khoerghaq, aqdui ha iqbax mr khawf aqdui ha nae maqmr caw-eu, aqdui ha yawjawf khawf aqyawf maqjawf caw-eu mirnae, aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu yawshawr khoerghaq-eu baqdanae, aqdui Miqyaer-euq maeqshi cawshawr pyeuflar-iq. Aqmeq ma yanyir-or. Haeq heu arbar mq ya hawmawr aqdui ha Heuhmq maqhawmawr-eu, heuhmq maqnoeq paef-eu khoerkeuv nar-aq, iqbax civ aqnav mr-euq nar, aqwir, ngar uqduq nymr mqpar le peuq mir-a, mqpar le saf mir-a, aqcawq mawr-euq ngeur siq ler teu-a, aqcawq mawr-euq ngeur siq ler teu-a laer. Saqlaq, nawmaf nae iqbax mr jeq-anr, nawmaf nae nyiq tser naeqlif maqjawr maqcan tae-eu mir-aer, aqgeu jeq mr khawf ni maqsiq nya lawr maqmawr nya. Saqlaq-anr mrdzeur nya mae. Saqlaq-anr myawf dzeur nya mae. Aerkhawf aqsur-anr maqmyawf nya. Miqyaer-anr maqmyawf dzeur nya. Uqduq tanqnymr maqle saf nya laer aer-eu khoer, caev yaf ma caev dzeur ma laer aer-eu khoer caev dzeur nya mae-aq, maqcaev yaf nya mae-aq? Maqcaev yaf nya nawq. Ba lobyoeq nafsur ni-eu gar jawr-ir khawf maqcaev dzeur nya, maqcaev yaf nya. Khoermirnae, aqdui ha iqbax maqmr ni tiqghaq-iq maqjawr nya laer Miqyaer siqnya. Miqyaer siqnya-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur teumirnae mirtsaq khoertav bidaef-eu teumirnae bidaef le-aq, nawr ngar iqbax mr ngae de. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer nae iqbax-aer sharpyaeq mae. Miqyaer-or, aqli iqbax mrlaeq shaw-euq mir-a. Iqbax sharpyaeq ma. Yeqsur Kali nae ngaq-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu jeq-anr ngar oeqnymr hageuf ma, ngar jan ma. Aqkar maeqhu iqbax mr-eu jeq-anr zanrpawr nyani-euq yasiq tsawrganr bifnaeq laf-awq, ghaq bifnaeq laf-awq laer aqdui ha Miqyaer-anr yaghoe lar-a tae. Caev yaf-eu laejae-eu maqngeur. Ngeurdzaeq ngeurdzaeq-aer, ยิ่งเราทำบาป เราต้องยิ่งเข้าใกล้พระเจ้า arlawr, Miqyaer-euq dawqpae ngaerdzaeq-aer parya jeq paedzaeq ler aqdui ha. Aqjeq mirnae aqyuif aqnyir-awq, aqdui ha tsawrhaqzaq-anr caev yaf ma laer noeq nae, tsawrhaqzaq-anr caev yaf ma laer noeq nae maqngeur nar-aq, nuima lafkhoer-aq Miqyaer-anr caev yaf-eu jeq pyeuf-a de. Aqma mar dir nar Miqyaer-anr caev yaf-eu jeq pyeuf-a de. เราเหมือนกับเราหนีผู้คน เราหนีศิษยาภิบาลของเรา arlawr, aqdui ha saqlaq-anr bae caev yaf-eu, aqdui ha Kalizaq mur bae caev yaf-eu. Aerkhawf ni mar mar dir-aer nar aqdui ha heulof janr-euq nar, nawr ngar Miqyaer nae ghawq-ir, Miqyaer nae caev yaf-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf ni aqduimaf-anr bae ghaq bif ma. Mqmaq Miqyaer-euq nuirmanq pyeuf-awr, mirtsaq aqjeq pyeuf-a laer, Miqyaer-euq aqkuir caw taq duq pyeuf-a. Miqyaer maqcaev dzeur nya. Khoermirnae, taqcaev, taqcaev aer sher. Nawq-euq gaqjir jawrghaq taqcaev laer aernaeq sher. เมื่อเราทำผิด arlawr, aqdui ha mrlaeq-euq nar ยอมรับความผิด laeq-ir shaw-euq mir-a laer laeqbymr tawv-awq ghaq. De, Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu khoer-aq, arlawr, พระเจ้ารักเรามากพอที่จะยกความผิดบาปให้เรา arlawr, aqduimaf-euq iqbax yawqjawr navluf pyaeqnaeq laf-eu aqyawf laeqhmq taq-euq mae. Aqjeq mirnae laer-eu nar, aqdui ha-aq, shiqshaq jir piluf-eu mir-aer, iqbax maqmr laer-aer maqjawr nya laer Miqyaer siqnya taq ghae-euq mirnae de, พระเจ้าพร้อมที่จะอภัยให้กับเราเสมอ arlawr. Lormav sanqbof deuvma 6, deuvyaq 15-anr nae 23 arlawr, garkawv hmq nar, iqbax-euq arpoeq-aq yashir-eu mae laer aertaq-euq garkawv hmq arlawr. ค่าจ้างของความบาป iqbax-euq arpoeq garkawv aertaq de. Aqnyir aqdui ha, Lormav sanqbof deuvma 6 deuvyaq 23 bae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlar kar-eu. Tiq nyiq smr. Aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq, yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. ไทย paw tiq nyiq smr. เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา Iqbax-euq arpoeq aqgeujeq laer yashir-eu mae. Aerkhawf ni Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq lafsawq aqgeujeq laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq mae. Uqshoe-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer-euq siqleq khanqsaer nae garmanr kaq-ir taq-euq mae laer aertaq-awr lawr. Nar aqdui ha iqbax kharmr ngae, iqbax sharpyaeq-awr, danqbae par yawqjawr navluf, de yawqjawr navluf. Nar aerkhawf ni deuvma 6-anr bae oekeuv-euq nar, haeq hmq yawkhav-aer aqdui ha yashar noeq nya. Aqdui ha iqbax mr-eu lafkhoer, yawqhar yawqha maqnoeq pov maqnoeq par-euq nar lawr. Taqngaer de, aqdui ha iqbax aqgeujeq mrluf le laer, arpoeq khoer maqya daq-a yaeqnyir-or. Aqmeq ma. Iqbax-euq arpoeq teu yadaq aqdui ha. Iqbax mr-euq arpoeq nar, iqbax mr-eu mirnae yadaq-euq arpoeq khoer hmq-aq, or, narklov-a nar, uvlar paq-aer ghae-a de. Iqbax mr gar gaq gaq-aer jawr-eu deuq yashar noeq-a. Iqbax mr-eu jeq-anr bae maqnoeq pov maqnoeq par ni jawr-eu khoer, tiqghaq tiqnav iqbax mr-eu teu lawr, aqdui ha Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr siqnya taq-euq gar dur gar nae maqsiq nya-eu yawmyaq ghaq jawr-a. Miqyaer aqduimaf-anr bae yawqjawr navluf aryamq bif-eu Miqyaer mae laer, iqbax kharshar pyaeq ngae Miqyaer iqbax pyaeqnaeq mae laer, aqdui ha heulof-aer taef, heulof-aer taef siqnya taq. Heulof-aer taef siqnya taq-ar nae aqdui ha iqbax mr-euq nar, Daq Miqyaer-eu laer ir mya, iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer shaq-aer nga. Aqkar ni shawq mqbya lar-awr nae yadaef yajawr ngae, iqbax yawq tiqkawv par mr uqcif cif ler nar, Aqda Miqyaer-or, iqbax mrlaeq shaw mya, iqbax sharpyaeq ma, iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Jar-ir tiqnan khawf mqbya lar nar, iqbax yawq tiqkawv mr par mr, aqyawf tiqkawv par mr mqcif mqcif, heujeq mqcif-aer nar, Aqda Miqyaer-or, iqbax mrlaeq shaw mya, iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Garkawv aqyawf tiq mur taef khof khof lawni sharpov sharpov-aer noeqpov noeqpar ma, noeqpov noeqpar ma laer aer jawr nar, teu noeqpov noeqpar tsawrhaq mya. Khoerkar tav-aer paq-awr lawr. Teu nar, jan-eu lafkhoer, noeqpov noeqpar-euq lafkhoer iqbax sharpyaeq-eu jeq maqngeur-a nar teu. Nar, arsaq saqler ngae aqdui, iqbax teu-aq lawr, tiqnan iqbax khoer hmq-eu arpoeq khoer aqduimaf-eu daefzir keuvle-a de. ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จะช้าจะเร็ว aqgeu ngae yaq khawf ni tiq yamq-anr keuvle-eu mae. Ngar-ur ngae ba, yakhawf dawr-ir, zaqguq guq yaq-awr ngae, yakhawf maqmuiq-a laer maqsiq nya-eu tsawrhaq jawr-aq, yakhawf dawr-eu teu, yawqghaq navluf siqnya mae, maqmuiq-a laer. Pyurjir-euq taef maqngeur, เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง มะเร็งปอด มะเร็งหลอดลม ngeur mae-aq, yawqghaq navluf siqnya. Tiq yamq keuvle ngae, yakhawf-eu ตรงซองบุหรี่ gar lawr, kawqlanr khoer mawrlar mawrlar, saqcanq saqpawf mawrlar mawrlar, daeqmyanq-ir maeq lawr lawr, bi cawqguv ir-eu laer, dawr-eu deuq-aq khoertuq maqhaw-a. Yakhawf dawr jawr taq-euq deuq-aq khoertuq arnavni guvlar paq janr taq-euq gar mqpar haw-a. Myavnuiv baef-ir gar dur-a. Khoerba lafkhoer-anr khoer, yakhawf, aqyawf khoertuq haw-eu taef-a taef. สายฝน nga, กองทิพย์ nga laf laer haw-eu taef mae. Nar yawmyaq pov laejae ngar yakhawf teu dar-eu laer, maqsiq nya laer siqnya-eu mir-aer, hawjeq maqsiq nya laer siqnya-eu mir-aer, maqmuiq-a laer siqnya-eu mir-aer, noeq nar-awr lawr, aqkaq-eu dawq teu tov tiqjeq ghae nya-awr lawr. Maqmuiq-a laer siqnya-eu mir-aer yakhawf dar-eu laejae nga. Aerkhawf ni, tiqjawr-iq maqdar dov nya. Tiqpov ngeur jeq noeqkhof-iq nar, tiqpov iqnan ghawqjawr jawr ghae nya nga. Yakhawf saq-iq fawq-anr teu yeur laf-awr nae-euq nuima dav nya le, maq-awr jeq darma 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 laer noeq khoer tiqjawr-iq maqdar nya-eu mae. Jar jar lar nya nga. Yakhawf khoer tiqkav yeur laf-awr nae tiqkanq dawr-iq. Tiqkanq dawr-euq nar, nymr pov-aer nar shaqshaq ma laer miqdzaq bawduv-awr nae-euq miqdzaq cawqbymr-anr bipuiv nga nae yakhawf khoer sanr tiqkanq taer dawr. Nyiq shawq keuv-a ngae-aq, dawrgaq dawrlaf laer yawqha daeq paq-aer, aqjeq mirnae miqdzaq cawqbymr bipuiv-a ler heu laer. Nyiq par yaef khof-anr hawr-eu taef, Yeqsur Kali lafkhoer noeqpov noeqpar mr-awr nae hawr-eu taef, yakhawf teu dar nya lar-iq nga. Aerkhawf ni de, khoerngae yakhawf dawr-euq arpoeq khoer iqnan keuvni daqdaq jawr ma nar, tiqkhaeq tiqkhaeq duqkhav coeqpaev ngeuqler ngeuqler-a. Mirnan nan ceuvni mawq-awr jawrgar ir-eq, kaq-ir ma yawgor nga-a le. Hawrjeq ngar dirdar-euq hawrjeq ngaq-euq mawrdo nargawr aqjeq-anr nga laer smr jeq tof ir-eq, hawrjeq pyur jir nae lawr lawr โรงพยาบาล bae, ไขมัน ความดัน เบาหวาน teu, ไขมัน ความดัน เบาหวาน teu tov-ir-eu ไขมัน ngaq yar jeq gor-ir taq-a jav ngaq-euq. Mawq-awr cawqgor-ir-a nar, arnar nargawr teu laer ngaq yar jeq laer arkhof yaw arkhof khof-ar nmr-aq, jabawq ni ga-euq paq nga-awr lawr. Aerkhawf ni arkhof maqkhof lar-eu mirnae, mawq-aer-a, nawr ya lavsav nga de laer, คุมอาหาร yakhawf jirbaq taqpar dawrle-awr-a. Ngar 10 khof jeq-ir maqler laer noeq maqyawf-aer yawqha yakhawf jirbaq maqdawr-eu 10 khof jeq-ir maqler laer. Aerni mawq-anr maqjan naeqlaf le nar, ngar maqpar dawr maqlaer-eu khawf ni, yakhawf maqdawr jirbaq maqdawr tov maqghae-a laer par aer-a le. Aer-awq maqpar dawr maqlaer laer-euq teunav ni aer-awq maqjan ler mawq-awr deuq euq lawr laer-a, iqmq ngar laer maqhageuf nar laer, aqghoe maqdawr gar jawr hageuf-aer maqsiq taq-awr lawr. ก็เราไม่ดื่ม เราไม่สูบอะ จะยอมรับได้ไงอะ เราคิดอยู่ในใจนะ Awr lawr, aerkhawf ni tiqjeq maqngeur laer, yawqha yawqha เรารู้ตัวว่าเราไม่เสพ awr lawr, nar of lar-iq, of lar-awr nae คุมอาหาร ออกกำลังกาย เดือนละครั้ง Aryamq maqjav mir-a lawr, lawr aryamq maqjav mir-a. ออกกำลังกาย teu jir ni tov tiqjeq ghae nya teu lawr lawr. Yamr khawf ni ออกกำลังกาย maqngeur-a laer aer-eu beu taeq kuqpir kuqcar khoernav ni dov lawr-iq. Ngaq arbu ออกกำลังกาย navmaqtser doer nya khoer-awq yamr khoer lawr lawr. Aerni ออกกำลังกาย maqngeur aer taq laeq mawq-awr deuq, ออกกำลังกาย nar tov maqngeur laer aer. Aqghoe, nar ngar dirdar cae coeqcoeq khoer ngar yamr yaer kuqpir maqdov le-a nar taeq. Aqjox maqsiq-awr lawr, aerkhawf ni mawq-awr deuq tov-aer mir tov ya jan nga lawr taeq. Aqdui ha aqyawf nae ha yar nar maqcae nya-eu beu. Nar, ngar mirnuiv khof nae, huqnuiv khof nae, huqnuiv khof nae tof mawr nae mirnuiv khof khof lanr ni คุมอาหาร Ngaq-euq ngaq saqma jir lavsav duidui mae ngaq-anr bae. พยายามงด ใส่ arjeq lawr, yaef cir aqhmr janr jeq deuq gar teu. Nar, mirnan nan ไปตรวจสุดท้าย gar heu siq-anr bae lawr. ตรวจ ir-eq, ตรวจ ir-euq nar, nyiq yar dzaeqni par ga-ir taq-eu par jav. Nyiq yar dzaeqni ga-ir taq-eu par jav khoer, mawq-awr yawqghaq yawqha heugar-eu pov-aq, ardov laer narhaq le. Nawr yakhawf dawr-ir laf, bi-a dawr-ir laf laer. Mawq-eu ghaq jir tov par narhaq lar dov. Maqdawr laer aernaeq maqle lawr. Aerkhawf ni maqjan ler mawq-eu ghaq jir aqjox ghae maqsiq. Yakhawf maqdawr laer aerkhawf ni lawr. 10 khof jeq ma maqdawr laer aernaeq nga. Yakhawf jirbaq taq maqdawr ni byaer laf-eu laer. Aerkhawf ni mawq-anr maqjan naeqlaf. Ngar aqjeq laer aermawf nga. Ngaq nae ngae mr iqbax iqnan keuvni ผลของความบาปที่ผมทำ ณ เวลานั้นน่ะ Iqnan keuvni ngar, de, duq-a coeqpaev nawqha tiqkhaeq tiqkhaeq ngaq dawqpae yoer nar, iqbax sharpyaeq ma laer-euq ghawrgar ya narhaq-eu paq, yawjeq yagaq-eu paq, เสมหะ heu tiqkhaeq tiqkhaeq lof coeq lar nga. Nar heulof-aer yawgav gav ngae mar ngeur jeq ur maqjawr nya. Aqnymr keuvni nawqha bae dawq ngaeq ngaeq jawr-eu heu arlawr, baqdawq-eu jawr nar armyav pov ghawrghawr jawr maqsiq ma ngar. Haeq heu iqbax arpoeq taq, ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ Aqgeu ngae yamq maqkaq tiq yamq duimaf-eu daefzir lafkhoer keuvle nga. Aqdui ha maqnoeq pov maqnoeq par-euq nar, บางทีนะ aqdui ha noeqpov noeqpar ngae, iqbax arpoeq khoer hmq keuvle jawr nae maqngeur nar, aqghoer ngeur law-anr nya laer, khoerngae-awr daer noeq lar de. บางครั้งนะครับ เรากลับใจเมื่อสายนะ Arpoeq khoer maqya daq jir-awr nae, tiqghaq heq nar กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เดี๋ยวค่อยมากลับใจ Maqmr nya-eu mirnae กลับใจ nmr กลับใจ maqngeur siq khoer-awr lawr. Maqluv maqlav nya-eu mirnae maqmr nae maqngeur nmr-a lawr. Luvlav nya nmr-aq khoer maqdaef pov maqdaef par siq-aer tiqghaq nav tov noeq nya ngaq-anr bae. Tiqghaq nav เส้นเลือดสมองตีบ จากผลของตัวเอง saqlaq cirdof-eu tsawrmawq, saqlaq cirdof-eu tsawrmawq aqyawf jirbaq teu ardzaeq dawrcoer, jirbaq ardzaeq dawrcoer laer jirbaq myav nar gawrganr teu. Yawmyaq pov yawmyaq pov yawmyaq pov yawmyaq pov, dar-eu laer laejae laejae maqdar dov nya aqyawf. Arsaq saqler ngae-aq, aqgeu jeq pyeuflar-aq, เส้นเลือดสมองแตก ดีที่ว่ามาโรงพยาบาลทัน ผ่าตัด แล้วก็กายภาพ jawr nae iqnan-aq cannya lar mae. Aerkhawf ni khoerngae bajae-aer tiqbyan tiqlof maqpar ngeur nga lawr. Ghaq khoer lawr lawr. Aqjeq aerkhawf ni aqma puir pyeuf-ir-euq mirnae lawr. Aqnymr กายภาพ jawr nae aqnymr-aq cannya lar. Iqnan sarkir kamq kamq can mae nar. Khoerngae nae noeqpov noeqpar nmr-aq, arlawr aqyawf aryamq jav ngae nae aqcawq ghaq bif ngae nae noeqpov noeqpar nmr-aq, iqnan aqyawf-euq daefzir lafkhoer tov maqkeuvle-a laer yawqha yawqha sarkir kamq kamq can mae nar. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nawr-eu tu jawrluf yawqghaq navluf de, nawr iqbax geujeq mrluf le. Iqbax khoer arsiq tiqnan awflar de. ผลของความบาป Teumirnae, Jarlif lafkhoer aertaq-euq iqbax-euq arpoeq aqgeu jeq laer, yashir-eu mae, yashir-eu mae laer-eu khoer-aq, iqnan aqduimaf ba siqbur lanma yashir gar khoertiv aer keuv, saflar shir-eu khoertiv aer keuv maqngeur. Maqnoeq pov maqnoeq par nar saflar jir yashir ngar lawr. Yeqsur Kali-anr maqhageuf maqjan nar lawr lawr, mawrdo shir-eu taef maqngeur. Aerkhawf ni aqduimaf Kalizaq deuq yawmyaq ghaq-awr lawr, siqbur lanma khoertuq maqshir ir-eu nga laer-aq, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr shir-eu navmaqtser aqduimaf yadaq nmr de. Teumirnae, iqbax laer aer-euq nar, yawjeq navluf-anr aerkeuv ma-awr lawr, tiqtanr tiq yar jeq, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer yawqhar yawqha hawkhof nymr pov-aq, nawr ngar iqnan aqgeu jeq mrluf nya laer. Nyiqshawr paeq aryamq tsaqlar-euq nar, sarkir yawduir ma-aer muiq-eu sarkir tiq mq bi gaq le nawmaf-anr. Aerkhawf ni iqnan keuvni-aq aryamq maqtsaq-ar nya siq. Aergar Lormav sanqbof deuvma 10-anr aqdui ha tiqkawv lof-aer, arlawr deuvyaq 10-anr tiqkawv lof gui kar-euq. Tiq nyiq smr, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq nuima-euq lafkhoer jan nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae nae aerdov nar, kakhof-eu jeq za-eu mae. Taqpaw tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด Nymr pov kakhof-eu jeq garkawv aertaq Lormav sanqbof deuvma 10-anr oekeuv nar, kakhof-eu jeq garkawv deuq gar teu-aq aqdui ha nuima lafkhoer jan-awr nae de tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aertaq. Khaqmae nae aerdov nar kakhof-eu jeq za-eu mae. Ngar jan ma, ngar jan ma, ngar jan ma, ngar jan ma, ngar jan ma laer taef aer aer nuima lafkhoer oe jan-eu jeq maqjav-euq nar, jan-eu tsawrhaq mae-a? Tiqpov narhaq pov-a lawr, uicuiv maqtae mir nya-eu jeq nga. Ngar jan ma, ngar jan ma, ngar jan ma laer nga aerkhawf nuima lafkhoer maqjan nga teu jan tsawrhaq laer sawr mae-a? Maeqboeq tiqjeq, mrdov laf-eu tiqjeq, kawv, aqjeq laer aer paq gha teu duq-anr mae. Mqpar aer ma-awr lawr, nymr jeq maqmuiq dawq dovlar-eu teu. Povpov lavlav ghae tsawrhaq, povpov lavlav ghae tsawrhaq teu-aq, maeqboeq tiqjeq nuima tiqjeq teu-aq, jan-eu tsawrhaq laer maqsawr-a. Khoermirnae heugar teu aertaq-euq, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq nuima-euq lafkhoer jan nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, nuima lafkhoer nae jan-eu khoer mq taef maqngeur-eu, maeqboeq nae aerdov laf-euq nar, kakhof jeq za-eu mae laer nga. Ngar maeqnaeq-aer cawsher. Ngar jan-eu lof-aer ngar daef-awr ngar ngaeq ma. Tiqpov siq, ngar jan-eu lof-aer ngar daef-awr ngar ngaeq ma. Nawr iqnan aqjox-aer janluf le, nawr khoerlof-aer ngaeq-a. Iqnan aqdui ha jan-eu jeq teu, aqdui ha tiqjeq janr tiqjeq ngaeq nar maqngeur nga khoer. Aqgeu jeq laer aermawf-eu nga laer aer-eu nar, เซลส์ขายรถ deuq, lo anq-eu teudeuq lawr, lo anq-eu teugar teudeuq ba nymr anq-eu garkawv ja-awr nae, aqyawf ha nymr anq dov hawrjeq lo anq nya mae-aq. Lo anq-eu tsawrhaq nymr gar, nymr condo apartment dov-a garkawv ja nae-aq, aqcawq tiq ghaq-iq maqyeur nga khoer. Nar, iqnan aqdui ha jir ni, aqdui ha Miqyaer-anr jan-eu teu, Miqyaer-euq garkawv ja-eu aryamq khoeryamq lafkhoer เป็นการฝึก aqdui ha ngaeqdov laf-eu jeq khoer, aqdui ha Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu, heujeq pyeuf-awr nae, aqdui ha yawqhar yawqha lavzif tsovzif-eu jeq pyeuflar nymr de. Aqdui ha jan-eu jeq khoer ngaeqdov laf-eu khoer, iqnan aqdui ha jan-eu lof-aer ngaeqdov laf-eu nar, ngaeqdov laf-eu aryamq khoeryamq lafkhoer, Yawshawr Saflar aqdui ha nae gar mr-awr, yawmyaq jeq haeqnymr ngar nawmaf-anr bae maeqmaeq jawr-eu aryamq khoeryamq lafkhoer, ngar maqya, ngar maqlaeqhmq laf-eu jeq, yawmyaq jeq ngar nawmaf nae ngaeqngaeq jawr heu Miqyaer ngaq-anr dawq ngaeqcawq-a nar, Miqyaer aqyawf-anr aqyawf aqyawf pyeuf-eu jeq khoer nawmaf-anr maeqmaeq jawr aryamq heuyamq lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu jeq jav. ถ้าเราพูดในสิ่งที่เราเชื่อ จะเป็นการเสริมสร้างตัวเอง Yawqhar yawqha tsovzif-eu jeq lawr. Nar, iqnan aqdui ha Miqyaer-euq garkawv ja-eu teu-aq, iqnan aqdui ha arnavni janluf le laer khoer de, ngaeqdov laf gar siqlar. Iqnan nawr aqjox janluf nya laer aqdui ha ngaeqdov laf gar siqlar. Khoermirnae, iqnan aqdui ha dawq ngaeq-eu teu Kalizaq-eu lafkhoer paf jan jan-eu teu lawr. Tiq ghaq ter ghaq mircif naeqli 12 laf-anr jawrkeuv-eq. Ngamaf-euq myav ghaq Miqyaer dawqkawq ja-euq nar, armyav laf-anr khawfni jawrkeuv nya ma. Aerkhawfni yawqjeq-eu garkawv ja ja jawr-eu nar ngaq, naqliq 10 laf-eu tav-aer dzeur-ir-awr nae yuf-euq nar, nyiq shawq maqaer narlar shaw-iq-a. Iqnan maqaer tiqpov taer khawfni maqnar lar. Mircif khoer nae 12 laf-anr keuvni ja ja jawr-euq khoer. Aernar teu yawqha jan-eu jeq yawqha nae ghovshaw taq-euq jeq teu ja ja, เป็นการเสริมทักษะ เป็นการเสริมสร้างตัวเอง Aqdui ha jan-eu jeq khoer ngaeqdov ngaeqdov-aer, Jarlif lafkhoer jir aertaq, nawq-euq nuijan arnavni janluf le laer, nawq-euq nuijan-anr sharsawr nae yamaeq yatsov-a laer, ให้เราสอนตามขนาดความเชื่อของเรา Aqdui ha maqjan-eu jeq, aqdui ha maqghovshaw-eu jeq, aqdui ha ngaeq nar, aqgeu jeq pyeuf-a khoer, yawqhar yawqha khanqsaer beuq-eu jeq pyeuf-awr nae, hawr-eu Miqyaer aqdui ha nae ngaeq-euq jeq-anr gar maqmr-a. Gar maqmr caw-a. Miqyaer-euq baoq aqdui ha nae maqjav, aqdui ha nae tiqjeq-iq laer maqsiq nya haw-eu jeq garkawv, aqdui ha maqmr luf-eu jeq garkawv ja-eu teu lawr. Yawjeq ma-iq ja ma tserbymr tiqbymr garkawv taef. Tserbymr tiqbymr garkawv teu saqlaq deuq tserbymr tiqbymr maeq-eu teu, tiq ghaq tiq Kalizaq tiq ghaq nar nawr tserbymr tiqbymr mr-awr nae maeqluf ma laq laer hawhaw jawr nga khoer-awr lawr. Hawhaw jawr nga khoer. Aerkhawfni, maeqmaeq-aer jawr-eu aryamq lafkhoer ngar tserbymr tiqbymr heulof mrluf ma laer sarkir kamq dawv laf nar haeq lawr. Or, saqlaq teughaq maeq-eu taef mq ngar aqyawf jir ni mrluf mir-a lawr laer, aqyawf jir ni sarkir jav law mir-a lawr laer, haeq, heulof-aer aqduimaf-anr bae siqlar teu. Siqlar-awr nae, Miqyaer aqdui ha nae narhaq-eu deuq nae gar mr-a nar, khoermirnae de, aqdui ha jan-eu jeq aqdui ha ya ngaeq mae. Aqdui ha jan-eu jeq aqdui maqngaeq-euq nar, aqdui ha jir ni yawduq maqbaw lar nyani tiqjeq aqnav pyeuf nya. Awrlawq, aqdui ha jan-eu jeq khoer aqdui ha maqngaeq dovlaf-euq nar, khoermirnae nawr ngar-eu tiqjawrluf-eu Miqyaer garkawv jan-eu teu arnavni janluf le. Nawr jan-euq navni ya ngaeq aqdui ha. พูดตามขนาดของความเชื่อของเรา Uvlar taef-awr lawr. Nawr arnavni janluf le. Nawr khoernavni ya ngaeq-a. Nawr jan-eu jeq teugar teunav nav-aer maqdir, maqghovshaw gar jan-eu jeq teugar teunav nav-aer maqdir, aqjeq nga, maqzif gar, ur, khoerpav hawbir yaw-eu jeq laftav taef yawgor taq-aer nae yaw yaw yaw-euq nar, aqdui ha-euq พื้นฐาน khoer maqjav-eu mirnae, khoer siqler-a, khoer siqler-eu. Narhaq narhaq jawr khoerdeuq siqler-a. Teu maqngeur gar ja laer jaqmyawf-a teughaq laer. Teumirnae aqdui ha-anr ghaq bif le. Jan-eu jeq-aq, aqdui ha jan-eu lof-aer aqdui ha ya ngaeqdov laf. Nar jan-eu baqdanae aqdui ha kakhof-eu jeq za le. Aqdui ha nae mr-euq shar-euq mirnae maqngeur-a laer, aqduimaf-anr bae ghaq heulof-aer bif-eu ma arlawq. Haegar deuvyaq 17-anr, haegar uqtaf aryamq-anr circuiv yur mawf nya. Aqdui ha tiqkawv lof gui kar-eu arlawq, Lormav sanqbof deuvma 10 deuvyaq 17-anr bae tiq nyiq smr. Khoermirnae, jan-eu jeq-aq, yagaq-euq mirnae jan-eu mae. Yagaq-euq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mae. Taq-iq paw tiqkawv lof tiq nyiq smr. ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ Yagaq-euq khoer-aq aqjeq mirnae, jan-eu khoer aqjeq mirnae janlar nya laer. Yagaq-euq mirnae, yagaq khoer aqgeu jeq garkawv laer-a laer. Yeqsur-euq garkawv, Miqyaer-euq garkawv. Iqnan aqduimaf-eu teu jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr bae ghaq bif mawf nya. Arlawq, saqlaq deuq maqaer, zaqlanr deuq maqaer, uqduq tanqnymr yawshiq navluf-anr maeq-eu sheuqghae-eu saqlaq jawr-a. Kalizaq mur yawqmur navluf-anr nar, iqnan aqdui ha Kalizaq deuq saqlaq-anr ya ngaeqghae-a. Saqlaq-anr ya cu-a. Har ghaenya gar nae, har ghaenya gar nae de, maqghaqle gar keuvni aer maqngeur. Har ghaenya gar nae, aqjeq mirnae laer aer-euq nar, haeq gharduq Miqyaer gar mrjawr-eu gar-eu deuq, narhaq paw jawr nae tiqdeuq-aq nav ghaq maqbif naeqlaf-euq nar maqmr nya. Saqlaq deuq, Kalizaq-eu armur maqngaeq ghae-euq nar, maqcu naeq-euq nar, maqdamq naeq-euq nar, maqbif naeq-euq nar, saqlaq deuq jir ni zaqlanr deuq mr jeq yamr mae nar nymr pov-aq. Zaqlanr deuq ghaqmanr manr nar saqlaq jir ghaqmanr-aer manr mae taef. Zaqlanr deuq ardur ka nar ardur-aer ka mae taef. Zaqlanr deuq kawqsar dae nar saqlaq jir kawqsar dae mae taef. Ngar tiqpov tiqnav yawqha yawqha noeqlar nya. Aqjeq mirnae laer nar, ngaq-anr nymr teu tsov mawf nya, heujeq tsov nya mawf nya le. Nymr teu tsov nya mawf nya ngaq-anr bae อยากจะเป็นศาลาสร้างบ้าน อยากจะสร้างเป็นอะ Nar, ngar kawqsar teu mr mawf nya, mr mawf-eu khoer-aq ngar mr nya mawf nya. Nar tiqpov tiqnav noeq-ar nya. Heu-aq ngaq-euq Kalizaq maqngaeq ghae-eu mirnae aer maqngeur de. Ba, aqcawq nymr lafkhoer maqaer maqaer tsov khoerdeuq nae-euq garmaqgawr geuf-awr nae nymr tsov nya-ar ni mr jawrjawr-ir mawf nya ngaq-anr, mrnya lar mawf nya le. Aerkhawf ni tiqjeq noeq-ar nar ngaq-anr, laer, ngar nymr tsov khoerdeuq nae nymr tsov tsov-aer tov can-euq nar, ngaq-euq Kalizaq-anr aqcawq aqjox haw ngeur siq ler teu-a laer noeq-ar nya. Yawqha-euq saqlaq-anr bae maqcu ni bi can-aq laf-ir teu laer kawqsar dae dae laer teu noeq-ar guv nya ngaq aqcawq. Teumirnae arnavni tsov nya mawf khawf ni-euq, yawqha-euq pu lafkhoer laer yawqha-euq ngaq-euq Kalizaq mur-anr bae laer maqngeur nar, aqcawq nae ghaqmanr manr-ir manr-aer tov can laer teu maqir mawf nya ngaq-anr. Maqir mawf-eu khoer-aq, maqmr mawf-eu mir maqngeur le. Mr mawf-eu gar nae maqir mawf nya, maqir mawf-eu khoer-aq ngaq-euq Kalizaq-anr bae aqcawq lawr. Pafpawr-euq saqlaq teughaq aqjox ghae nae-euq kawqsar dae dae can teu laer-euq, Kalizaq pafpawr-eu Kalizaq teu saqlaq-anr maqcu-a laf teu laer-euq, arbar khoer mq haw gar guv nya ngaq-euq zanr nya. Teumirnae kawqsar, arjeq kawqsar lafmr dae-ir teu teu maqdae-ir. Iqnan ghaqmanr manr-ir jir ni siqkhof jawrkeuv, siqkhof jawrkeuv laf teughaq manr jir ni maqmanr-ir. Yawdoer mir-aer laf maqngeur. Ngaq-euq Kalizaq-anr bae aqcawq hawdoer-awr guv ya ngaq-anr. Ngaq-euq Kalizaq mur-anr aqcawq nae mqbi hawdoer mawf nya. Pafpawr-eu saqlaq teughaq manr mur aqjox bi can ler teu laer arbar-eu maqbi hawmawr mawf nya ngaq. Khoermirnae iqnan ngar ngaq-euq yar mr taef ma. Yawqha-euq yar, aqcawq-eu yar ghaq manr manr-ir laer maqir. Par ir khawfni ngaq-euq Kalizaq-anr bae mrcaw ir-eu aqgar poeq maqsawr ni, dan nar tiqpov nav ir cawba ir. Nar, khoermirnae iqnan ngar pafpawr-eu pu-anr bae jawr-eu teu de, aryamq maqgeu jeq yur-eu nga aernar, Jarlif gui guiqlanq shar maeq-eu gharduq laeqhmq. Iqnan uqcif-eu ngae mirkhanq saqlaq-anr jeq ngaq-euq Kalizaq heu nymr bae gha ir aryamq tsaq-a nar laeqhmq ghaq-eu cuiv nav yur ghaq bif ir. Ngar heulof mr jawr-eu taef ma saqlaq ma nga nya. Jawrnan tiqjawr-anr tiqpov, ตลาดนัดวันพุธ ghoer tu anq-ir taef. Jawrnan tiqjawr-anr tiqpov, heughaq ghaq manr manr-ir mq-ngeur beu. Yawqha jav-eu jeq yur yur-aer anq-ir taef. Nar nga nya saqlaq ma nga nya. Jawrnan tiqjawr-anr tiqnan ตลาดนัด bae mrmyawq-aer khoer nae jawr-eu ma nar. Khoertav maqngeur ngaq-euq Kalizaq jir ni nganyaf-anr cu naeqlaf-eu mir-aer jawr nya le nar. Aqmeq ma yaqnyir-or. Khoermirnae iqnan ngar mrnya-eu heu-aq, iqnan ngar jawr nya-eu heu-aq, ngaq-euq Kalizaq, pafpawr-eu Kalizaq teu tserbymr tiqbymr nae ngaq-anr cu naeqlaf-eu mir iqnan ngar jawr nya. Yawmyaq yawcuiv khoer maqpar-aer keuv ma. Bala ngeuq leur paw-aer le-euq nar, ngaq-euq saqlaq ma ba กรุงเทพ meuq-anr bae-euq พยาบาล geuf ir-euq bala tiqsiq ngaq muir ya. Iqnan yawf bala ngeuq leur ngaq muir baf-aer byaerdzae-awr, irkanr ghoflar-aq, Miqyaer gar mrlar-euq iqnan aqyawf bala ngeuq leur myav ya, tiqbaq mya. Iqnan nganyaf bala tiqsiq dovle ngae, tserbymr tiqbymr khoer bifnaeq laf-eu armyavni za-ir laer nar, tiqkhof uqduq sawr le ngae, tiqsiq tiqmuir awqni maqbyan ler-a. Tiqsiq tiqmuir awq maqza byan. Aerkhawfni, ngaq-euq Kalizaq เต็มที่ของเขาละ Aqyawfmaf gharduq dui-euq ghae mae. Tserbymr tiqbymr mr paw nar, pyur khoer mq zamyaq zacuiv-eu khoer mq-aq, dzeuryaq-euq siq nar, dzeuryaq-euq siq, arduq ka aqjeq ka jaqlar ghovcaer-eu le mir-aer nyiq muir dzaeq dovlar. Tiqkhof-anr bala nyiq siq armuir dzaeqni dovlar mae. Jaqlar ghovcaer-eu le ngae, bala ghoeq siq, bala ghoeq siq-anr 10 siq teu-aq, aqjeq aerkhawfni nyiq muir nae laftav paw-aq zalar-eu mae. Aerkhawfni, danrtav teu-aq, yawqjawr navluf jaqlar ghovcaer ka nya-eu jeq maqngeur-eu beu lawr. Ghaqmanr manr khawfni tiqnan nyiq yar ngaq tser bav taef. Ngaq-euq Kalizaq nar yawqnan nav-euq manr jir maqngeur nar taef. Yawqha-euq zar, yawqha-euq yar mr jawr-eu mir. Nar ngaq-euq Kalizaq teu ngaq-anr heulof-aer ngaeqghae naeqlaf-eu mirnae, iqnan ngar nganyaf dzer yaf de Miqyaer gar mrnya yaq nyir-awr. Nawmaf jir ni nawqha-euq Kalizaq, arlawr nawqha-euq saqlaq-anr bae heulof ngaeqghae-euq nar, maqsiq, ngaq-anr nawmaf arjeq zaq jawr-eu deuq, arjeq arbar hmq bi noeqmawr, tiqkhaeq bi sharnoeq-eu mawfnya. คือความพอดี lawr, yawlof khoer hmq, yawlof khoer hmq jav-awr nae, yawqha-euq Kalizaq cu naeqlaf-eu mir-aer nuikhanr shir-eu khoer hmq jav-eu nya ngaq-euq daefzir lafkhoer. Aqdui ha-euq nawmaf zaq jawr-eu deuq, nawqli nawqbur, bala tiqsiq, oeq ngaq yar tiqpar baf laer bala yawshiq navluf bikhof laf bikhof laf-aer jawr-euq nar, aqgeu jeq ghae-a. Laqkhaq caer-eu maqnga. Nuima lafkhoer tmq jawv ni ghae-eu maqnga. Pyur khoer yawmyaq mae-aq, maqmyaq-a, tiqpar baf taef-a. Aerkhawf ni aqjeq mirnae nuima lafkhoer tmq jawv ni ya. Nawq-euq zaq yawqjawr navluf nawq-anr bae maqngaer ni cu naeqlaf-eu mir-aer, ngeur mae aqyuif aqnyir-or. Iqnan ngar nuima teusiq-anr nya. Ngaq-euq Kalizaq bifnaeq laf-euq yawcuiv nga laer-aq, nuima tmq tmq jawv ni jav nya ngaq-anr. Nar, zanqler-eu paq-aer ghae-eu jeq, bala aqyawf siq aqyawf teu tiqjawr-iq maqlof nya, jaq-eu maqjav nya laer maqya saq. Ngaq-euq Kalizaq Aqnymr-aq yawduir muiqlar. Heu-aq paqpawr-euq Kalizaq tae jaceuq gharduq nya-awr lawr. Aerkhawf ni aqyawf ha ngaq-anr muiqnaeq laf-euq mirnae ngar ya jaceuq-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu sarkir kamq gharduq. Aqgeu jeq jav nar, nar nganyaf nyiq jir-aq jawr taef-a nyiq jir-aq. Aqyawfmaf nae dzaq, aqyawfmaf nae yurle-euq khoer-aq, maqdzaq jircoer-a. Maqdzaq dan nya. Maqdzaq dan nya laer aer mae-aq teu. กินไม่ทัน aq. กินไม่ทัน aqjox-aer aqduimaf kadawq. Maqdzaq jircoer laer aer taef mae-aq. กินไม่ทัน Maqdzaq doe jircoer-eu, maqdzaq doe jircoer-eu laer ya ngaeq-a jir aryuif aer-eu. กินไม่ทัน tiqpov tiqnav, tiqpov tiqnav lawr lawr. Ngaq-euq Kalizaq nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq khoer yawqghaq yawq-anr bae parya biftawf-ir nya. Aqjeq mirnae aernar, cawv-ir-eu mirnae lawr, ngar nar nganyaf nyiq ghaq taef mirnae taeq tiqjawr-aer nae maqdzaq. Parjeq bo khoer maqdzaq dan jircoer-eu bo. คือกินไม่ทัน เดี๋ยวของก็เสีย lawr. Nar iqnan, buqsaer aqghanr, aqbawr buqsaer aqghanr, ngar Miqyaer gar mr-eu ir-eu lar-eu can gar aer-aq, saqlaq-awr laer, aqli saqlaq-awr laer-a, nawq-anr dawrcoeni narhaq maqde laer, nawq-anr saqlaq lof-aer jeq bala ngeuq leur bifnaeq laf-eu mirnae cannya le-aq nawr laer narhaq. Ngar yawqya sharnoeq ma, saqlaq lof-aer jeq ngaq nae aqyawf nae-awq, armaf armur mur nae jawr-eu maqngeur. Aqjeq tiqjawr tiqjeq laer bifnaeq laf-eu maqjav haw-aq ler teu-aq laer noeq maqnga-awr lawr. Nar buqsaer aqghanr bae aernaeq-euq ma. Saqlaq lof-aer jeq ngar saqlaq lof-aer jeq armaf armur jawr-eu ngeur mir-a, saqlaq lof-aer jeq ngaq-anr jeq mir-aer bif-eu buqbawr buqsaer-awq laer. Tov nar laer paer-a, nawq-anr tiqdeuq aqnav cawba laf laer-a, bala ngeuq leur bif-a laf laer. Tiqghaq-iq maqbif-a ler laer aernaeq-euq ma. Aqsur aqbif-a mar-iq laer ngaq Kalizaq, ngaq Kalizaq ngaq-anr cu naeqlaf laer nar tiqsiq armyav ya laer aernar, armuir maqkeuv laer aqbeuq saer laer aernaeq. Aqur laer aernar, nawr can gar haw nar ngaq-aq nawr-aq sardar arghoeq arsaer dawqpae zaya can gar dur nga laer aqyawf nga mae lawr. Nar ngar jir aqbawr buqsaer bae jeq khof naeq siqnya ma. Buqsaer-awr laer aernaeq ngar bawr buqsaer-awr laer. Nawr zanqler-eu teu-aq, zanqler-eu garma danr-a laer aernaeq. Aerkhawf ni, ngar yawqhar yawqha zanqler nae jawr-ir laer aernaeq nar, คือเราเองก็อัศจรรย์ใจอะ Aqgar-euq pyur aqgar-euq laer lawr lawr. Aerkhawf ni tov-aer, ngaq jir maqaer-a nya yaeq nyir-aq, aqjox can maqsiq laer nawmaf taef maqngeur. Yawqhar yawqha zanqler-awr nae aqjox-aer can maqsiq laer-euq. Nar ngaq-euq lo teu yawoer-awq yawoer-awr lawr, jeqhar nae lar tiqpar baf aqjox-awq yadawv mae taeq. เครื่อง 3,000 aq, เครื่องเก่าด้วย รถเก่าด้วย Nar, jeqha meuq-anr teu วิ่งเป็นว่าเล่น nar nganyaf jir-aq lawr. Nar, zanqler mir-a yaeq nyir-or. Aerkhawf ni arsaq saqler ngae-aq, Miqyaer ngaeqghae naeqlaf-eu mirnae. Aqmeq. Lafkawr taef Miqyaer cae deur-a ma-iq. Miqyaer-euq dawq cafgaq-eu tsawrhaq teu-aq, Miqyaer gar mr tsawrhaq geu-aq maqkaq, Kalizaq deuq ghaq yabif-a. Bawrtsanq-eu sanqbof deuvma 18 deuv yaq 21-anr dawrcoeni aertaq, tserbymr tiqbymr teu-aq, saqlaq-anr arjeq Miqyaer-euq gar mr zaq-eu ghaq gar poeq pyeuf-eu mae laer. Dawqmaeq sanqbof deuvma 14 deuv yaq 29 gharduq nar, tserbymr tiqbymr-euq ymqjeq ymqkawv aertaq, naqba tif, Miqyaer gar mr zaq-anr cu-eu, nyiq, miqcoeq miqma-anr cu-eu, smr, murcoeq aqnmr-anr ngaeqghae-eu, oe, boermiq siqkhaq-anr ngaeqghae-eu, uqduq tanqnymr tsov-eu gharduq maqnga, harlawm yaer-eu gharduq maqnga, tiqjeq-eu gharduq maqnga. Aqdui ha Jarlif-anr, Jarlif-anr haw-awr nae Jarlif-anr cantae ma laer nar de, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer gar mr-eu ymqkhaeq pyeuf-a. เป็นส่วนของที่ทำกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน Tserbymr tiqbymr nar de. Khoermirnae iqnan ngaq-euq Kalizaq armur iqnan Jarlif maeqnan cantae luf ma. Jarlif maeqnan cantae luf-eu lof-aer, iqnan ngaq-euq Kalizaq armur-awr lawr, paqpawr kaq Kalizaq armur, Dzeuryaq-euq 7 khof-eu lafkhoer hawkhof le ngae, iqnan parhaw keuvlaf, 7 khof dzeuryaq-euq gar parhaw, iqnan parhaw nar, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer tiqbyan tiqlof jav-awr nae laqkhaq caer-eu, mrjaq khawfdawr paw khawf Miqyaer guiqlanq keuvle gar mawrlar aqnyir de. Teumirnae aqduimaf-anr bae, heulof-aer ghaq bif ma arlawq. Miqyaer-euq gar mrzaq-anr yangaeq ghae mae aqdui ha Kalizaq deuq. Saqlaq deuq tiqbyan tiqlof Miqyaer-euq gar mrnya ni laer lawr. Arlawq mirnae yawqghaq navluf de. Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khoer-aq aer sher. Maeq-ir-eu ghaq jawr-eu mir-aer yagaq-eu mae. Aqmeq ma laq? Lormav sanqbof deuvma 12 deuvyaq 1 hawr 7-anr, arlawq, ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ Yeqsur lafkhoer tsawrsheuq pyeuflar-eu garkawv aertaq. Aerkhawf ni gar tu deuvyaq 2-anr taef aqdui ha gui-awr nae ghaq yur ma. Tiq nyiq smr, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Taqpaw tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และ Mirtsaqzaq daef-eu aer-eu khoer, aqjox-aer daef gar aer-eu la? Iqnan aqduimaf jir ni mirtsaqzaq pyeuf haw dzeur ma. Iqnan aqdui ha mirtsaqzaq maqngeur laq? Dzer aqngae ngar-awq ni mirtsaqzaq pyeuf haw ma. Yeqsur maqsiq nya lar-eu aryamq khoeryamq lafkhoer, Yeqsur-anr hageuf-awr janlar-eu tsawrhaqzaq gui-aq maqkaq, mirtsaq-eu zaq maqngeur de. Mqtav-euq aqli aqbur pyeuflar. Aqmeq ma yanyir-awq. Aqduimaf-euq tiqjawr lof tiqghaq-iq mirtsaq-eu zaq maqpar ngeur-aq, mqtav-euq aqli aqbur pyeuflar jir-euq tsawrhaq taef-a gar tiqjawr yawqha nav. Khoermirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daef-eu teu mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef ni yabeu gar. Aqdui ha mirtsaqzaq maqpar ngeur-euq mir-aer, mirtsaqzaq laer aer-eu nar, ngar khar noeqdov nya-eu jeq lawr. Aqgar nyiq jeq smr jeq aer laf-iq, dzaeqyaeq dawrmur-euq garkawv byawq ghaq caer gha-eu. Khoerngae ba aqdui ha heulof-aer pyeuf haw ma. Yawbui tiqjeq nav dovlar-eu laer taq-aer, jeqzaq tiqjeq, jeqzaq tiqjeq tiqmawr-aq nav daesaef-aer nae puiv nae dzaq-eu khoer aqgeu jeq-a. Taq-aer dov de. Siqnya taef yawqha nav-awr lawr, yawsanr khof banq heu. Tiqjeq nav daesaef-aer nae dzaq-eu khoer arlawr, yawbui bui ma jav-eu jeq-euq ลำโพง armyav siqjav nga laer baf uiq taq-awr baf ganq taq-awr dawqcar pan-eu khoer-aq, aqsiq nawmaf ngaq lof pyeuf haw ngeur siq. Khoer tiqmawr daesaef-eu gar taef. Ar, yama khaqlaq yawrlaq-ir nae-euq dawr-eu, yama khaqlaq nar siqnya taef-awr lawr. Yama par jawr-a siq-awr. Khoerngae aqmanq jir par jawr-a-awr lawr, aqnymr maqsiq jav-eu ngeur siq. Iqnan aqdui ha mirtsaqzaq byawq gha caer gha-eu jeq heu, iqnan de, Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-euq ma laer aernar, nuikhanr hmq yaghaq ler-a. Maqbyawq gha mawf-a laq, maqcaer gha mawf-a laq laer aernar, maqngeur nya le, maqngeur tiqpov-a nar, tersar dm dm dm-aer jeq nav ghae lar nar, aqkuir laer jav ya-aer dov lawr-iq. Khoerngae ba teuv haw-eu mir-a lawr. Aqlaf-eu ciq aqnav laer ghae ghae-eu tur jeq aqnav ghae-ar nya-aer deuq-awr lawr, dawqcar dm dm-aer mawr-a nar. Aerkhawf ni-eu, aerkhawf ni-eu, nawr liqkanq yawoer ghaq maqpar ngeur mae. Liqkanq yawshuif ghaq pyeuflar ler laer yawqha yawqha ya taev noeq nya teu. Heutuq byawq gha caer gha-awr nae maqgeuf nya ler nawr laer. Aqmeq ma yanyir-or. Mirtsaqzaq daef-eu lof myaq daef-a. Aqmeq ma. Heu nyiq ghaq uir haw gharduq gar nae nar-eu paw aqjeq yir taq jawr nga. Mirtsaqzaq heulof ghae-a. Nawq-anr gaq mir-a de, maernmr mawqcawq-eu de. Aer-awq narkhan paw-aq, micaer tuvtaeq taq-a jawr. Aqgeu jeq laer mawf-a teu. พร้อมที่จะฆ่าคนอื่นทุกเมื่อ Saqliq kanq mawr, saqliq kanq baqma nar, saqliq kanq arlor nawr maeq gar nar nar yawrghaq zalar-or yawr. Narkhan paw-ir nar, saqliq kanq-anr ghaq jeq maeq-eu jeq ngar jeq mawf-eu shawr nya. Mirtsaqzaq heulof ghae-eu nga. Iqnan aqdui ha mirtsaqzaq par ngeur le. Mqtav mirkhanq-eu tsawrhaqzaq pyeuflar-euq mirnae, mqtav mirkhanq khoer hmq-anr geurni aqdui ha yadaef-a. Aqbur deuq beu parnya saef mae lawr lawr. Garkawv hmq aer nar, aqli-a teu nar ngoer-a siq deuq aqli deuq. Ngar aqli mirnae yawqha yawqha ciq ya baq lanr nga. Aer aqbur deuq-aq, saef nar kaq. Bav lafkhoer aqgeu jeq nga teu. Narkaq nar beu uir uir laer uir nga lawr lawr. Aerkhawf narkaq-eu lafkhoer nar aqgeu jeq nga. Or, ghawrzir taq-awr. Iqnan aqdui ha saevdzeuf heujeq yapaq. ลักษณะนิสัยแบบนี้ กลับใจ Lormav-euq sanqbof deuvma 15 deuvyaq 1 hawr 6-anr arlawr. Aqgar ngaq nae tai sanqbof-euq janr taq gar tiqkawv lof-aer gui naeq sher ba laftav hmq. ตีหนึ่งซุม เห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่น Aqdui ha heujeq aqkaq paw tiqkawv lof-aer gui ma. ตีหนึ่งซุม Aqdui jan-eu ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq, yawqha nuikhanr shirni mr-eu maqngeur-eu, ghaq baq-eu deuq-euq khavbaev caw pi naeq-eu tsaq mae. Aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr muiqni, aqyawfmaf nuikhanr shirni mrnaeq-awq, mrnaeq-awr bihuiq bimanr lar kar-eu. Taiq paw tiqkawv lof-aer ตีหนึ่งซุม พวกเราซึ่งมีความเชื่อเข้มแข็ง ควรจะอดทนต่อข้อบกพร่องของคนที่อ่อนแอ ไม่ควรทำอะไรตามความพอใจของตัวเอง เราทุกคนจงทำให้เพื่อนบ้านพอใจ เพื่อประโยชน์ในการเสริมสร้างความเชื่อของเขา Aqdui ha jan-eu ghaqkhav-eu deuq, jan-eu ghaq baq-eu deuq huiqlar manrlar ni mrnaeq-eu sheuqghanr sheuqbymr khoer aqdui-euq gar nga nyir de. Aqmeq ma laq? เราที่มีความเชื่อเข้มแข็ง เราต้องอดทนต่อคนที่มีความเชื่อน้อย และมีข้อบกพร่องเยอะ เพื่อจะเสริมสร้างเขาให้แข็งแรง ให้มีความเชื่อเหมือนอย่างที่เรามี Jan-eu ghaq baq-eu deuq Miqyaer lafkhoer turlar ni, aqdui ha ya or of jeq-a. Maqsiq Miqyaer-euq gar mr-eu saqlaq deuq, or of-eu nuima teu hmq, lafsawq teu maqmr nar Miqyaer gar maqmr nya laer ngaq dur jan mir-a. Yawqha yawqha sar caev nae ma-awr lawr. Kalizaq 10 ghaq jawrgar 10 ghaq lof ngaq-anr gaq-eu laer maqngeur-a de. Ngeur mae-aq? Aqjeq laer khawfni khoertuq tiq ghaq nyiq ghaq smr ghaq jawr-eu mae. Saqlaq li kanr-anr bae maqha geuf coer-eu, aqgeu jeq mr khawf, aqyawf ha-anr nuima-anr maqmuiq ler-eu nar, heudawr gaq maqngeur ler. Siqnya ma laer aqgeu hageuf coer maqha geuf coer-eu khoer, myavpyawq-anr nae mawrlar-eu beu siqlar-eu beu, maqha geuf coer maqha arjeq ngaq-anr arjeq nga arjeq nuima maqpan naeqlaf laer siqnya khoerdeuq-anr bae novdzae byaerdzae-awr nae ngaq-anr gaq-eu deuq ngaq-anr ghoer-eu deuq-anr taef sheuq tur sheuq tur-aer can-eu geuf nya mae saqlaq deuq. Nuima-eu siq heulof ghae nar, Miqyaer gar maqmr nya. Ngaq-anr maqhaw nanr-eu, ngaq-anr maqghoer-eu, aqgeu ghaq la laer siqnya, siqnya-aer jantaeq-awr or-eu lafkhoer guiqlanq sharcaw-eu lafkhoer yasheuq ghae-eu mir-a. Ghaqkhaer Pawrluv teu hmq-anr aermawf-a. Mirnan-euq nan, ngaq-euq saqlaq ma, ตลาดนัดวันพุธ bae khoer naqliq ngaq laf-anr nae irdov-awr nae naqliq ngaq laf guiq kov laf teu ngae yaq-anr bae ya irkeuv-aq nar, Teu lawr. Buirkaq, buirkaq kuir tmq, bicmq kawvlawr tiq ghaq ngaq ha maeqhu irkeuv taq-awr nae, ngaq-euq saqlaqma-euq paeq-anr khoer hmq-eu maeqshi laer bafcoeq taq-awr nae jav le. Nar, ngaq saqlaqma beu mrmyawq baftaq gar uicuiv banq nya laer nga lawr, uicuiv kefkaf nya laer lawr lawr. Aqkuir tmq yur nae laerdzae-a le. Aqkuir tmq yur nae laerdzae ghae nar, arlof ngaq-anr nuima cawqpaer nya. Tov jeq janr-ir nawr laer, aqyaya laer yur-awr nae laer yur taq-aer-awq lawr, tov-aer nuima paer jae tov-aer jeq dzae-ir nawr laer. Nar, dirda-aer dzae-eu laer maqngeur laer laf nar, yawqkanq mirnae baftaq-ir ma laer dur khoer-aq, หลุดมือ mirnae laer manrlar laer-awr ngaq-anr nuima paer-a bof nar, ngaq saqlaqma dirda-eu lof dzae nga laer noeq nae lawr lawr, aer-eu maqngeur laer laf. Aqyaya laer yur taq-ir ma laer noeq-euq khoer-aq, maqbaf coer-eu mir-aer pyaeq ka ghae nya laer laf. Nar, ngar jir ni-euq mrmyawq taqkar lafhmr bafka-eu khoer lawr. Aqyawf mrmyawq khoer laer yurdov yurdov jawr-eu nar, banq laer pyaeq ka-eu naeq-aer ngaq nae. Aqjeq ghae nya nawr laer narhaq lar. Aqjeq ghae nya nawr laer. Nawr aqjox ghae nya nyir-eu laer narhaq ma ngar nar, nawr aqjox ghae nya nyir-eu laer lawr. Nawr nuima paer mq-aer nya laer. Mrshawq, buirkaq-eu aqkuir teughaq-eu, buirkaq-eu aqkuir-euq yawsanr khoerghaq nuima tmq-anr mae de laer naeq nga. Mrshawq nawr, arjeq, dirda-aer janr-euq maqkaq, maqyaer maqyaer janr-euq maqkaq, nawr khoer nar nar pyaeq ka shaw mirnae aryuif khoer-aq lof noeq shaw mae laer naeq nawr nuima tmq jeq. Iqnan aqdui ha, haeq heugar lof-aer gar lawr yawqnyir-awr lawr. คือ Miqyaer maqsiq nya-eu deuq-aq, aqyawfmaf tov-aer gar tiqjeq maqpar sharnoeq-a khoer-aq, aqgeu tu kefkaf maqkefkaf aqjeq laer nga khoer aqyawf maqpar sharnoeq-a. เขาคิดถึงแต่ตัวเองแค่นั้น Yawqha gharduq sharnoeq-eu taef-a. Miqyaer maqsiq nya-eu deuq-aq, ngar mae-aq. Aerkhawf ni aqduimaf Miqyaer siqnya-eu deuq yawqha gharduq sharnoeq-eu taef mr ngar aqcawq gharduq jir-aer sharnoeq-a. เห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น Aqmeq ma yaqnyir-or. Maqsiq nawmaf arjeq ngar koeqtiq-eu jaq-aer garkawv ja-eu yagaq-euq ngeur siq-awr lawr. Ja-euq yagaq-euq deuq khawfni, tiqpov janaeq-aer nae japov naeq-aer parbi narhaq nya. Koeqtiq-eu jaq-ir, nganyaf jir-awr ngae baq gharduq, jeqha meuq-anr ร้านข้าวแกง janrluf ngae lawr lawr. Uqcif paw nar koeqtiq-eu jaq-ir. Nar, aqcawq เครื่องปรุง jav mae lawr lawr. Nuipanq loer taq-euq saqpir laer aqjeq tov ghae jav mae lawr. Ngar saqlaqma, aqyawf nar nuipanq yawkuir mir-a lawr lawr, nuipanq taq yawkuir mirnae-euq, koeqtiq-eu tiq hmq jaq gar khoer, nuipanq-aer kuq-anr duidui-a le. Nar, aernaeq ngar ngaq saqlaqma-anr, aqnyir-or laer, nuipanq-anr jeq koeqtiq-anr deuq jeq pyaq mrcif nuir smr ngar de aernaeq ngar lawr. Mrcif smr ngar teu-aq laer, nuipanq yawkuir nya nawr teugar teu myav kuq-anr mar nuipanq teu-aq myav baf sar-eu laer siqnya ma nawr laer, koeqtiq-anr jeq pyaq smr ngar laer aernaeq. Aer yawkuir bo mar-iq laer-a. Aer yawkuir nga laer-aq, tsaqtsaq ni tiqcaf nyiq caf laer kuq-anr-awq ni geuf jav nga laer khoer-awr lawr, khoer myav kuq-anr maqngeur lawr. Nar mir-aer, maqsiq iqnan aqdui ha, iqnan aqdui ha, เรื่องเล็กน้อย heugar lof ghae-awr lawr. Heugar kawv-eu gar heu teugar teu nae nar aqdui ha maqshar noeq-euq nar, มันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ aqdui ha maqshar noeq nar, aerkhawf ni aqdui ha sharnoeq-euq nar, iqnan aqyuif nyir de, ร้านค้า aqgeu tu-ir maqkaq, Miqyaer-euq yawshaef pyeufnya ni-euq gharduq aqdui ha gar mrnya de. อาหารตามสั่ง dov gar ir-eu khoer, smr ghaq ir-euq nar smr jeq สั่ง. Arnav nar gale teu laer tov nga nar, laer อาหารตามสั่ง bae ir-eu khoer, aer gaq nga-aer smr ghaq ir-eu smr jeq สั่ง mir tiq ghaq tiqjeq tiqjeq สั่ง mirnae lawr. Ngaq saqlaqma aernaeq nga, ร้านข้าวแกง ร้านตามสั่ง dov gar ir nar, nawr aqgeu jeq ja mawf nya laer สั่ง ardov gharduq jir สั่ง peuq-a laer aernaeq ma nga. พื่อไม่ให้เขายุ่งยาก ไม่ให้เขาเสียเวลา Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. เราต้องเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น เรากินก๋วยเตี๋ยวยังไงให้เขามีกำไร Aqdui-aq ก๋วยเตี๋ยว tiq hmq dzaq dawv yawqha jirjeuq anrni yashar noeq-a tae. Ngar heu tov dzaq le-aq, ngar tmq jawr ni เต็มที่ dzaq ma laer, aqyawf ha bismr le laer tov maqngeur. Aqyawf ha jirjeuq anrni yashar noeq naeq aqdui ha. Aqmeq ma. Nawr กระดาษทิชชู่ teu geuf jir ni yawmyaq ghaq-awr lawr, maqsiq heu tov jawr ngeur siq-awr lawr, loq maqloq maqsiq-ar gheudov. Yurtaq, loq maqloq maqsiq le har, aqyawf tiqgar taef siq jawr mir jawr nar-awr lawr. กระดาษทิชชู่ teu gharduq aqdui-aq ถ้าเราประหยัดให้เขา เขาจะได้กำไร Ngar mae aqyuif aqnyir-or. Teumirnae เรื่องเล็กๆน้อยๆ gar lof-aer heu aqdui ha yashar noeq lar nya. ให้เขาได้กำไร Aqyawf har ghawqshaq-aer gaq aqdui ha. Ngar ur ngae, hawq nyoer janr-awq haw-euq mirnae, tiqnya le. Pirjeq ngar khawf ni awrjeq janrluf nga-awr taef. คือทุกคนค้าขายรู้หมดเลย คนที่ค้าขายเนี่ย aqyawf ha jirjeuq yamawf-a. Smr le laer tiq ghaq maqmr-a. Ngar mae-aq, nar aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu deuq, awrlawq Kalizaq pyeuf-eu deuq, ขอให้เราใส่ใจเรื่องพวกนี้ awrlawq heulof-aer gar สติ taq-awr nae mrnaeq kar-eu. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. เห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น Aqmeq. Arsaq saq-ir ma taef. Lormav sanqbof deuvma 16-eu gar tu arsaq saq-eu Lormav sanqbof nar, aqdui ha Lormav sanqbof deuvma 16 teu tiqdeuv deuv leu ni gui nar de, ghaqkhaer Pawrluv Lormav-euq mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq khoerdeuq-anr dawq ngaeqcawq-euq lef-euq khoer, tsawrmyanr 20 ghaq dzaeqni aer ghaq anr-a. Lormav-euq sanqbof deuvma 16 teu gar tu, aqjeq-a bar mawrlar laer-euq nar, aqdui ha aqgeu jeq-eu gar mr maqkaq, aqcawq aqdui nae gawf lar, aqdui aqcawq nae gawf-ir nyani, cawq-aer cawq taf nga. Yawqha tiq ghaq taef maqmr nya-eu mir-aer, yawqha tiq ghaq taef maqjawr nya-eu mir-aer, mirnae, Jarlif gharduq gui-euq nar ngaq-awr duq nar cawqcawq taf-eu khoer aryaer huiq nga laer mawrlar nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Lormav-euq mirkhanq-anr yarkhaq ja-ir-eu laer irkeuv ngae tiqjawr, maqkeuv lar-eu minav aqyawf cawqcawq ghoer taq-awr nae irkeuv-euq mirnae Lormav mirkhanq-anr irkeuv ngae aqyawf cawq yawmyaq jawr-a gar mrcawq. Gar mrcawq yawmyaq jawr-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Lormav mirkhanq irkeuv-awr Miqyaer gar mr-euq khoer teumirnae pyeufler nya taef. Aqyawf par shir byov law hawr-eu khawf, khanqlanr bi tov lawr khawfni arlawr, yarkhaq bi dar shir law hawr-eu khawfni, aqyawf maqjawr ni pyeuf-ir-euq nga laer-aq, aqyawf gar mrcawq-eu deuq jawr yaf-awr Miqyaer-euq gar mrhuiq-a. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Teumirnae iqnan aqdui ha การที่เรามี เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี laer nga lawr, aqcawq nae cawqcawq taf nya teu aqyaer yawr duimaf-aer huiq tiqjeq pyeuf nga laer mawrlar de. Aqdui ha gharduq yaerdawq khawf nymr Jarlif jawrle heu khawfni tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu jeq pyeuf ma. Aqnymr aqdui ha aqkaq-eu lafkhoer de, Miqyaer gar mr-eu saqlaq teu myaqmyaq tiqpav siqnya jir-eu nga. Aqgar nae siqnya-ir-aq, Jarlif jawr nymr hmq-anr oe-eu mir-aer, nar oe-euq nar, nar oe-euq nar, nawr ngaq nae maqngaeq-aer gar ngar jir maqngaeq cawq laer tov-aer, canghawq canghawq canghawq-aer tov maqngeur. Ngeur mae-aq, aqdui ha myavpyawq mawrjir-euq nar, gar aqyawf tiqkawv lof mr aqyawf tiqjeq-anr mr-eu mirnae, her saqlar nawr jawrgar aqjeq aqjox ghae le, Kalizaq aqjox ghae le, nawr aqgeu jeq aqgeu tir aqgeu jeq jawrluf le laer taq-anr taq-ir gar. Nar gawr-ir tu ngaeqcawq-eu aryamq lafkhoer tiq ghaq tiq nar, nymr hawr-eu mawr-euq nga laer-aq, maqsiq tov tiqjeq aqnav ghae nya teu aqdui ha เราไว้ใจ แล้วก็ระบายให้เขาฟังในบางเรื่องเหรอ Arlawr, nymr hawr-eu mawr-euq nga laer-aq, Miqyaer-euq lafkhoer-aq, ghawqmyanrni cawqcawq laf gar dur nya aqduimaf Kalizaq lafkhoer nar lawr. Nar mirnae, aqdui ha nuima lafkhoer mar nar nar-eu jeq khoer, aqdui ha shaqzanq khoer hmq, nymr hawr-eu mawr-euq nga laer-aq, aqdui ha janaeq peuq nya. Nar, tiqghaq tirghaq khavbaev khavbaf khoer caw pi-eu ghaq duq lawr. Mirnan nan teugar saqlaq ma kimqdav-eu, arlawr, saqlaq lor tongca-euq saqlaq ma uqduq siq-aer cav cawqpav-awr nae shir-euq laer aer-eu khoer, ngar saqlaqma bae tiqjawr mq-mawr haw-aq. ไม่เคยเห็นสละมาเลย แต่ผมเคยเห็นสละธงชัย tiqpov nyiq pov mawr haw-iq. Nar, saqlaqma kiqda-euq garkawv yagaq-eu nar, ngaq-anr nuima ghawqshaq ghaenya nar. Nar-eu mirnae, aqyawf-euq shir-euq yawbui gharduq irkeuv naeq saqlaqma nga nya. คือ tiqjawr-iq maqmawr haw-euq nga laer-aq, maernmr lof-aer ghaenya. Saqlaqma aqyawf nae maernmr lof-aer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiq maernmr taef mirnae, khoermirnae iqnan aqdui ha-anr bae ghaq bif mawf mir-a arlawr. Aqyawf aqnav-euq siqnya nga lawr. Cawqcawq taf-eu teu aqyaer huiq-eu mae laer, aqduimaf aqkaq-eu dawq heu maqgeuf nya-eu yawmyaq jeq jav lawr. Tiqghaq heq nav laer-a, nuima keuv duidui mir-a de laer, aerkhawf maqoe keuv nya nya laer, nuima keuv duidui mir-a saqlaq-awr de, aerkhawf maqoe keuv nya nya. Aqjeq mirnae garmanr kaq-eu mir-a, aqjeq mirnae maqdan-eu mir-a, aqjeq mirnae yawmyaq jeq daeqlaef khar za. Aerkhawf, nuima keuv-euq nar, maqdan khawf lavdan irkeuv nya-eu tsawrhaqzaq lawr. Aqmeq ma yanyir-eu. อำเภอแม่สอด ngaq-euq Kalizaq, uqmov manr kaq gar oe-euq laer-aq maqdur-aq laer-a. Saqlaq arnyoeq jawrgar hawqshuif tsershuif jav gar irkeuv naeq. Ngaq-euq saqlaqma ja aer-a nar, แม่สอดก็แค่ปากซอย laer lawr. แม่สอดแค่ปากซอย ดูใน Google Map นั่นน่ะ เวลายัง ngawq-a, ไปจริง 12 ชั่วโมง Ngar jeq laer mawf nga. Cawqcawq taf-eu aqyaer huiq-aq. Aqmeq ma yanyir-eu. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf gar mrcawq heudeuq-anr maqmawr haw-euq jir ni yawmyaq ghaq jawr-a. Aqdui ha gharduq yawmyaq gui nar de. Aerkhawf ni, Pawrluv laer-a, aqduimaf-euq teu jawrluf yawqghaq navluf aqyawf nae bofkeuv teu yawqha nav-eu de. Yeqsur Kali-euq lafkhoer-aq tiq maernmr taef ma, maernmr deuq-eu de laer aertaq. เราเป็นพี่น้องในพระคริสต์ Khoermirnae arlawr, tiqghaq taef-aer mr-eu khoer-aq, maqpyeuf ler nya-eu laer maqngeur nga. Gar tiqjeq nar aerkhawf ni, baqmaf-aer gmlar-euq nar beu muiqdzaeq nga lawr. Awr ghaqkhav-eu lawr, arlawr, mrpyeuf nya mrhuiq nya-eu jeq nar, khavbae khawf teunar-aer maqkan lawr lawr. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv nae mr-euq jeq aqdui ha dzawgeuf kar-eu gar mrcawq ya pov nga aqduimaf. Khoermirnae nawq-euq pu ngaq-euq pu teu arlawr, uqduq tanqnymr tiqsiq lafkhoer jawr-eu khoer, hovtsaf hawr-eu mirjae cae cae-aer maqjawr-ir. Arlawr, lafghoer, ha lafghoer nya-eu lafghoer-awr nae, Miqyaer gar tiqkawv lof mr-awq laer ghaq bif ma arlawr. Boqcawq teu nae aqsher guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Ngamaf-euq teu jawrluf yawqghaq navluf, Lormav-euq sanqbof-anr tiqkawv lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv nae mr-euq gar ya hawmawr, Miqyaer nawq nae ghaqkhaer Pawrluv-anr sheuqghae-euq, Kalizaq murdeuq-anr sheuqghae-euq garkawv ngamaf yagaq, ngamaf yamawr laf-euq heujeq dawqtawvluf, ngamaf-euq daefzir lafkhoer hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf-awr nae, yawqha-euq pu-anr of-ir-awr, mirtsaq-euq saqdeuq, mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-ir nya-eu aqli aqbur deuq pyeufdov lar nyani, Yeqsur saflar nawr sheuqghae naeqlaf. Ya narhaq-awr mrcaw-ir-eu yawqghaq navluf-eu daefzir-euq khoertav, yawqha nae noeqtsaev-awr mrma laer noeq-euq jeq khoer pyeufler ni Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq bif ma. Hawr-eu mrcaw-ir-eu yawqghaq navluf khoertav nawq-eu guiqlanq biza lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.